Şeva bixêr, Xwedê we pîroz bike. Em hûro live in li ser TikTok. Ekîd vê vîdeo live ekîd ê dokeve ser Facebook, YouTube jî. Erê Xwedê we pîroz bike. Î dixwaze rêkê Xwedê heq nas ke ku nê vê vîdeo bibîse ji xwe re nîqaşa to dero. Dikanê di heda xwe pişê de bibe ya seke hesab kîşax nîqaş dibelişin. Ve Xwedê te pîroz bike digihîşt vê vîdeoyê. Xwedê pişta hez dike. Fa dikane vê vîdeo muşareke ke ji avilê xwe re like jî bi ser de manê xêrî te jî bibînin hew jî nas kin. Erê fayî dixwaze Încîlê bixwîne reqem di du yazeke ji min re li ser messenger ya dimişke ya jî li vir li ser xas. Erê saeta we xweş. Okay. Xwedê we pîroz bike. Em bi xêr hatin ka muşareke kin berî giyo. Hmm. Hat muşareke kirin. Okay. Kanî edim. بخير هاتنه مشاركة كان تكبيس كان live ولا live بشغله. Okay. ترنيمة كيجي فيخن. طيب مشكرة مشاركة كريم امبراطوري ومتابعك. Okay دوباره متابعه کری. جمهور هر نوی خو کنیه موقع خو بشین. اگر تل اوروپا و اگر تنال اوروپا جی تکانه وقت او بکه. شماره نوی منطقه خو بشینه. آره. تل کرنشتیه. چرا خیره رو نقوت لیا که مبخواه ببه. كوني خدي رضوان. این کتاب انجیل دخوازه هم کنن بگینه تلکار نشتی کنن کتاب بتاگینه. تل كدر نشتي ناحية ما بطلي. طيب مشكلاتنا بكونو برنامج بتاگینم تشخورا داخل بخوینه ببیسه. اره اید خوازه انجیل بخوینه رقم داده یازه که جور متابعه لیخه تلکر نشتی همه طریقات که کتاب بتاگینن برنامج اگر چیه؟ ای كده دخوك بيشافو مساء الخير. اي كتاب؟ انا هلا فتت على اللايف. كتاب انجيله سر مسيح. تدخوازه بخوینه تدخوازه بعلمه. امکان کتاب مجانی تاگینه. اره او اگر تدخوازه تناخوازه جی مشکلات نه. اره السرمم رساله خود بواگینن و باشیدن سروه. هم یک کرمانجی بخن ترمیم اوکی. مساء الخير مساء الخير. ابعت على استراليا مشكلتنا فجور متابعة ليخ وخاص بكريبة. هروير بحر يخن مشاركة كله تكبيس كن هروهم كير بحر يخن دوبه يا يابا يابا يابا. ايه وهاتشي ايه. قابا مسيح كتب لمن انجيل وكانيا هشامن. قابا مسيح اسم البرنامج بايبل. خلاص عمي صار خوز لكن اسكن صار كوركم مشكلتنا مش رشيه بار گرش چاوه من مسیح بو سرور. Okay. Talîq dildar derket. Okay. Pir baş e. Hûn bi xêr hatine giştek. Giştik bi xêr hatin. Muşareke kin. Tekwîz kin em ê nika bibelişin. Rabûm ji xewê û mirinê, ketim jiyana hezkirinê. Rabûm ji xewê û mirinê, ketim jiyana hezkirinê. Îsa min hembêz kir bi vînê, bi êş û birîn û mirinê. Îsa min hembêz kir bi vînê, bi êş û birîn û mirinê. Bi bawerî û bi hêviyê ketim rastiya ronahiyê. Bi bawerî û bi hêviyê ketim rastiya ronahiyê. Dûrî kînê û xemgîniyê, mirovê aştî û şahiyê. Dûrî kînê û xemgîniyê, mirovê aştî û şahiyê. Okay. Teranîn basin. Em pir dirêjî jî nadin hiro. Ekîd ê kitabê Încîl dixwazin bixwînin. Kanin reqem dide yazikin talîqa da. Tilkirin niştî em kanin kitabê Încîlê bitegînin. Dikane jûr mutabaa jî lêxê mana em kanibin ser xwest bi hev re denkin. Tilkirin niştî der em ê kanibin kitabê Încîlê bitedin. Heta tu bixwînê tu hîna naskê Xwedê. La no tu kitabê venekê tu ser kitabê nemeşê fe nameşê wanekî heyatê te bîkûn cehennem e. Fe ekîd em zanin bîdûnî Xwedê heyat cehennem e. Erê fe Yesû el Mesîh Xwedê ye ev bîdayeten. Yesû el Mesîh Xwedê ye. Yesû el Mesîh şûrê Xwedê ye. Wêlû me em dibin gêndi Xwedê ye. لأنه شوري خدای بیمارل سر عرضه وكي إنجيل بمارو دبه والكلمة صار بشرا وحل بيننا دبه شوري خدای بیمارل سر عرضه ودنوف ما دو بالو بي. فأكيد كراك أمجي قل كيكن أم قل شوري خدای كن شوري خدای جي كيا مسيحة تشت الكتاب فاكه تشت الأو بخوينه كشتارة هولده يسوع المسيح شوري خدای. فمسيح پرشتا حزدكه مسيح دخوازه حياتك عجار بتاده مسيح ناخوازه تهار جهنمه تحقيق گناه خواب بده لأنه وكوين زونن أجرة الخطية هي الموت. يعني حقيق گناه مرنه حقيق گناه جهنمه. فگرک هم لآخرت خواب افکرن ام ساكن شر كان مبجام خدای و اكيد ام زانن يسوع المسيح خوینه خوشبر ما ورجان لسر صلیبه معنی ام جهنم نبینن مرنه نبینن و إلا جيمة جهنمية. فيسوع المسيح وی هات ام خلاص کرن وی هات حق گناه ما دان. خدا هشت مسیح با قربان به بر ما و. Xwedê derbasî Mesîh bî û bi me re kar kir. Hat bi me re deng kir, telîm da me. Telîmê ekîd ê Mesîh jî ne kes kanê muqarene ke û ne kes kanê tiştekî din pê bike û yanî yekê were muqarene ke bîhêz ino telîmê Mesîh bişkîne ya der fe tikê yanî tikê pir pûşman bibe û tikê wextê xwe jî li orê dê fe her korikî xwe diseke yanî wextê te ne li orê bê fe erê. Ava bî muqeddîme wekî din yanî erê ê em kanin bi we re xwerikim ino wîn bixwînin. Wîn werin kitabê vekin bixwînin, wîn werin Mesîh hîna û hîna nas kin, wîn werin heyatê xwe pê din Mesîh, doxê we do Mesîh û heyatê xwe wîn didin Xwedê. Fa Xwedê pir ji we hez dike, Xwedê naxwaze wîn werin helikandin. Naxwaze wîn werin kuştin yanî kûk ser hev de Xwedê dixwaze wîn mirin li ser erdê wîn li ezmên bi gêndira bin Xwedê ne teşxel e Xwedê ne herb e ne tiştekî pîs e Xwedê hezkirin e li cem e û ekîd Mesîh timî telîmê gênde hezkirin e. Areya konu pir tişta ji wan re hewl dim ser Erê Mesîh pir cara ji me re pir cara ji me re tembîh dike. Tembîhê dide me dibê ne her kesî dibe ya Reb ya Reb êkê me bibîne. Lano wîn difikirin filan derê filan camiyê filan derê filan ewê ê filan camiyê filan dînî ê filan dînî. Va Mesîh jî dibê ne her kesî got ya Reb xelas ew kê erê cenetê nîn. Milo ne ji we yekê bê ino we dît yek çû camîke ya çû dereke ino ha alimê dikin û xelas hevayî derijem Xwedê ekîd ev tişta vir e. Ekîd le'eno heqî guneh cehenem e û em nikarin xilas bibin ji gunehî xwe heta em netên tobe nekin. Tobekirin manesê xwe û tu biftilê Xwedê. Fe em û Xwedê ji hev dibîn. Do piştî Adem û Hewa guneh kirin. Fe gerek em çi bikin? Em biftilin Xwedê. Ne em biftilin îşî bûş. Timî ji hev dihez kin. Bi yek bin. Manê dewletê û manê nizam çi. Mustehîl e hev tişto. Wî nikanin ne ji hev de hez kin û ne ti dewlet çêdibe û ne ez hatime manewiyetê we ez dadixînim. Lê ema ev tiştekî heqîqî ye. Hezkirin tune ye di nav miletê kirmanc de. Erê tim dixwazin xebera şûra tiştî nexweş û ekîd tiştî mesderî hezkirinê em zanin li ku derê û em kanin ber wir de herin û em bibin hezkirinê. Hezkirin jî ekîd em zanin li cem Xwedê ye, ne li cem hizbê te ye, ne li cem felsefê te ye, ne li cem fikrê te ye, ne li cem aqlî te ye. Bel di vir e. Hezkirinê Xwedê di vir de ye. Ok, hezkirinê Xwedê ne di ewê de ye, ne di TikTok de ye, tim vîdeo tê re here, tim live xebero digerê. Livek xebero bibîne têkeve kêf ke ji xwe re. Hoo, xebero bibîsê. Ey, ew tişta hîn heyatê te didemirîne, ew tişta hîn fikrê te xira dike. Fe erê, ew tişta hîn te xira dike. الموت لأردوغان نامشه یعنی إذا اگر تو مسلمان تو متدین نامشه کتابه تا دبه انما المؤمنون اخوه فاردوغان براکته فنامشه شورا بردوغان را بکن اوكي اره فافي تشتو يعني تنبيه كجوارة يعني معنى اره او ناكن تشتو ينقط ناكن حديدو اكيد اوكي اره مسیح دبێ لەیسە دبنە هەر کەسی گو یا رب یا رب ئێکە دەرباسی مەملەکەتێ مە ببێ بەل وی bi şûrê Mesîh dimeşê hewkê derbasî memleketê Xwedê bibe û Mesîh jî hezkirinê ji te dixwaze dibe ji dijminî xwe re li me ke bon min ke ez ê qil disêrikim ne tê timî rabê rûnê şûrxebera bike Mesîh vê tiştî ji te naxwaze Mesîh dibe Bon meke ez ê qil disêrikim lê emo ne bes bi şûra ji min re rûne erê erê Xwedê oxilkî disêrike û bi xwe jî şûrê pîs ser bike û gêndi pîs derxe û gêndi û gêndi û gêndi û wî û wî û wî timî wî pîs derxîne ve ev tişta kok nexweş e ev tişta ne baş e ev tişta yasaq e. Ev tişta pir hez nîye ve erê. Mesîh dilî te dixwaze û ekîd erê Mesîh dilî te dixwaze, Mesîh dixwaze tu rim bê. Yanî heta tu rim bê tu dilî xwe pê de jî gerek tu were tobe ke û tu Mesîh qebîl ke ke muxallis û Xwedê li ser heyetê xwe. Û ekîd Mesîh ji me re dîsa hewa dide dibe di wê rûyê de pirkê bankin yekê bê me bi navî te mucîze çêdikin yekê pirkê ban Xwedê kin yekê bê me bi navî te mucîze çêkirin me bi navî te hona kir me honakî dikirin belkî bibên me bi navî Yesû el-Mesîh Mucîze çêdikirin, me bi navî Yesû el-Mesîh me tiştî ew dikir ji milet re tayê bi kodê me derbas cem xwe ke Mesîh dibe wê rûê eke bi gendiya re bibim û ez we kok nas nakim. Leno wîn însanê meslehcî ne û feqet we bi min girtî meslehet ji we yê ke eno hûn dî bikevin hûn kê zengîn bibin hûn kê nizam çi bikin ya jî hûn kê xwe meşhûr bikin ya nizam çi. Fe Mesîh li dilî însên dinirê. Dilî te rind e didê te bereketê bi te re hore dike di xizmetê xwe de di giştî de. Ama na na tatî şo em yehkî il bes tamam gul besê ne tê bibîsê ê fe Mesîh dixwaze wekî dixwaze tu ji dilî xwe de dû gênde kevê dixwaze tu ji dilî xwe de tu dû gênde bê naxwaze tu nû feqet meslehet te ket kurtike ya jî nav xelkê de em li milet mînin hey hey ino gulele Em kinîsa vedikin û em nizam çi dikin, vê tişta gî ne muhim e ji Mesîh. Mesîh dibe em kinîse ne, kinîse feqet kevir in. Erê, ekîd Mesîh me re nabe kinîsê bêlin, dibe herin tê de îctîma bibin, wextek xweş bi hev re derbas kin. Lê em bi hev re ne, em her yek li derekê, her yek li serî haretkê kinîsakê vekin û em wana bikin wana Mesîh ji vê tiştina ne razî ye û ez dibîsim vê tiştina ji pir dero. Elmuhim erê gerek em yek bin em lano Mesîh dibe di me de werin septandin. Gerek em di Mesîh de werin septandin heta ew jî di me de were septandin. Doxê Mesîh di me de were septandin ve xelas ji vê şîn de hartax Heyatê me ke pir xweş be û ekîd cesed el Mesîh jî kinîse ye. Gerek em jî di kinîseyê de werin septandin. Her yek wezîfeyê xwe tiştek e. Her yek çi wezîfeyê xwe tiştek e. Fewano bî mesele mezin e. Meselê kinîseyê mezin e. Pir însan gerek in tê de kar kin. Ne hema ez hir û ez di şûra zanim ciwan yalla her Berlînê, Hanoverê ku derê bî yalla kinîsa ke nameşe wenokî. Gerek em Eşqas pir bin, di hev qenebê 20 mere, da û 5 mere xizmet kin kinîseyê de, meadeyî miletî were û ekîd Xwedê doxê bibînê. Îttîhad çêdibe, kirmanc dixwazin bi yek bin, kinîsê vekin, milet kom bibe were şorê Xwedê xweş bibîse, ekîd wê doxê hore dike, bereket dike, pîroz dike. Amo bibînê, her yekekê kinîse wekî dîkanê ji xwe re veke wana nameşe. Wana yekê vekin û bigirin, vekin û bigirin. Xêr lan Xwedê naxwaze wana. Xwedê dibe taliyê tikê were ja min. Tu û vû û vî û vî û vî û vî hûn gîkê wan ja min. Hûnkê taliyê giştek hûnkê werin ja min û we li ser erdê çi kir? We her yekî dîkanek xwe vekir. Nigê dibe nameşe. Cesedî Mesîh yek e. Fehir û Xelas nikoyê me dem kinîsê xelas yanî ez ji xwe re dixwînim ez ji xwe re dielimim qesîs heye xelas îhtîram heye anokî fe ekîd erê ev tişta pir muhim e me hewl da ji we re hedefî me leno yekbîn e dixwazin bi yek bin em naxwazin bi du bin sisê bin hizib bi nizam çi ev tişta ne gerekê me ye em aîlak in di mesîh de ekîd doxê yanî mesîh dibe wîn aîlak in. Di me de fe ekîd we daxna em ê de kirmanc î were dilî xwe bi Xwedê de, î were tobe ke, î were biftilê Xwedê, î were Mesîh qebîl ke ser heyetê xwe, ke muxelis û Xwedê li ser heyetê xwe fe ekîd em dibin aylak, em dibin yek, em dibin yek li ser erdê fe na na wanokî nakin fe ekîd mişkile ye tu nikanê bi aylak bê. Mişkile ye, ti kê bê na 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 norm kinîseyeke ya ku xwe bi keyfî xwe vekim wano naxweş e. انت بتحكي بالكردي؟ اره اب کرمانجی دان دکم نزم ساکن علی ای دبه از کرمانجی دان دکم رقم 4 یاز میشکه. اره اره فرتش تانه يعني مسيح جمارة جيتا نبو دكيل في داره دبي نحر كاسي يا رب يا رب انه جويك خالص هيك ورجع مكافي فدغيرو مسيح في شورنا دكي فخلص خديت جنده ده وبمارا دان دكي بمارا كور دكي فحضرة جنابك جركت خهيدي بكي افكار شيطاني بيلا خبره بيلا تشتي بيس بيلا ميجي خو بك قد تشتي دارخه. وارب خدا رب کرمانجی دانکه وارب خدا رب به برای که راست پیشه ما بکه. خدا و بخوز. پاره تا خلاص ناکن چه جهنمه. پاره حیاتی تا خوش ناکه بلکه مؤقتا. ده اما پاشه که چوبه نامشه. فگرک تو دلی خوش خدا را وکه تبان خدا که برای که راست پیشه ما بکه. کرمانجیش خدا بخوازه. نه انو خلاص از خو اسلامم یا ایزیدیم یا نظام چمه از ملحدم نظام چیک. خودش تا حذف که خدا کلاک تا خدا دخوازه وارد در باز حیاتی تابه به خدا پارتشتی خوش اشتارا حاضر کریه دخوازه بتاگینه. پارتشتی خوش خودش تارا حاضر کریه دخوازه بتاده. پس چه گرکه اونو تو برگنده واره. تب کرمانجی فرادن که. تب کرمانجیش به خدا را دن که. تب به خلمه مینه. ریکه خلمه مینه. معجزه خلمه مینه. اگر رأس مسیح شوره تایا مسیح لممینه. اگر رأس مسیح ریکه تایا مسیح لممین. اد خوازم ناس کم زانه یعنی خدا وی عرض و عزمان چه کریه؟ فإذا كان نكون بتا إدارة که هینه إذا كان نكون بتا هینه درکه که إذا نكون رکه خال تأمینه فاف خدایا نگره که مه. فاولو مه ام ایمانه مسد صد خدای کنه گیبه که خدای کنه بگیرادن که خدای کنه خدای بکیفی خواه. اگر تاروش دلی خدا خدای خواست تا گل رکه راست لممینه اکه لتامینه هرو سبا دو سبا اکه لتامینه. بكرمونجي ناورج مرة محاولة بعربي نظام بتش إذا تب عربي فاد حاسه هر بعربي بون خداك بريك راست لبشي مبكى اگر مسيح كيا بالبشي مبكى مشكلاتنا يا مشكلة ما باللغات رتنا أوكي؟ فقط مشكلة ما بشريعة اسلام راي بس. لانه از نو ملت دا از نو خوزم انا خواستم هرو لگوری و شریعت بمشن تا کافر تا مشرکه. و انا نو مشهد نوف ملت دا لانو داغه هفتشتاد نوف ملت دا هات او کرن. فکرمانج نکنن. با عایلاک بن. و مسیح جیده به ای از قبیل کرم و دیومه کت خلاص. ده عایلاک. يعني رو هم ده كنيسة ده ام عایلاکن. ام خاک براکن. فعليا خاک براکن. نه بس اراره. ام خاک براکن بس از نکنم. به وی را ببم. بره ایوان یا بره احمه انا کنم و خیر بلکی ایوان جمع پری مستر نامش یا بلکی تختر کرکبم تختر کرکبم استاز یا نظام چه. لجام مسیح امگی یکنه. فرق تنه فرق عمر تنه عمر تدورینو لیزه. بخوینه تحف کی تا انجیل خواند برکت دبه. فام خاک براکن د کنیسه دا ام یاکن. من دنام ناس السنة ام یاکن. وانو کی؟ رو از یکی دبینم بره فلان. خاکمه فلان. هانو کی جمعت کنیسه دا. حس کرن های. وتشتكي فعلية. أكيد إيه طبيعته إيش ديني إسلام هوتية. نکنه وچتی تطبیق که مشکلات خواهانه. لأما داغه وره انجیل بخوینه. حس کرنه خوده تجده به مازنده به. اوکی؟ عکسی جامعه ادیانو. ویشم که دزن بودا دزن. و آره هم خاک براکن لأما از قذیفا که لکوبانه خینم قذیفا که از لقامش لخینم قذیفا که لور خینم آره هم براکن. انما المؤمنون اخوة. آره. لأما قذیفا که دبارا لخن. Yanî hev tişta şaş e. Ev tişta ne ixwe ye. Eva feqet kîtabî yanî ozmişgirî ixwe ne lê ema di waqî'ê de jî nav çavê giya dixe. Giya dikite. Ev tişta şaş e. Ê me ol û fe'l e. Ja me yê ozmişgirî ye. Em yek in di Mesîh de. Em aîlak in. Fe ekîd ferqê min û kesî tune ye. Qîmetê min û şexsî kêlak min şolê umrî gende 60 bê. Ferq qîmetê min çi ye û qîmetê min û wî ne emir e. Qîmetê me Salîbî Mesîh e. Lano ne ji Salîbî Mesîh be, ne ji xwîneyê Mesîh be, em cî min û gêndiva cehenimî ye. Fahir û tu nate heyatê xwe nade Mesîh, tu yanî tu nate bang Xwedê nake bi luxetê xwe. Luxetê tu rind dem dike. Tu nate bi wê luxetê bang Xwedê nake, tu bêrêkê rast pişê me bike, tu ji Xwedê naxwaze fe ekîd hev tişta êkê pir zirarê bi heyatê te bike, tu kê hinday be ji xêrî xebera ji îdmanê û ji û pirpirê navî çi ye ew vê re dibên ergîla û coxra û nizam çi Mesîh dibê werin, wer dibê ber min de were tê pêrûz bibe, tê tehrîr bibe ji her tiştekî pîs. Lano Xwedê pêrûz e û em jî pir tiştî me naxweş heye. Em pir tişt naxweş dikin, pir tişt em dikin Xwedê naecibîne. Fa Xwedê dêle çi? Lano ji me hez dike dêle em di muşkila werbin û doxe em di muşkila werbîn em dielimin û dixe em û em çû dielimin ok em elimê jî çi em dibin ji elimandinê xibra em çû bieyşin di heyatê xwe de. Fa Xwedê çû dêlê însan di vê re de awê re derbas bibe doxe te heyatê xwe de bê Mesîh te bi Mesîh girtibê wa îlla gu tiştê were ji te re û paşê tu ne bi kêf e. Pê de hesê tiştekî şaş heye di heyatê te de tu pê de hesê tu nizanî yekê çû bibe paşê. Erê tim tu ne bi kêf e. Fe ekîd lano tu ji Xwedê ve dûr e. Xwedayî heq î rast. Wî dibe jî kêlak xwe hez ke wekî tu çû ji xwe hez dike. Wî dibe ava dijminê te bon min ke ez ê qil di sêr bikim. Şûra bi te re dike tu şûrê xweş pê re bike. Wî bi te re şer kir te vê re rind bike. Û ekîd ê me xwe vê tiştî Di nav miletê kirmanc de ez dibînim ino hero min çiqas dîtin der yanî dilî xwe bi rehim ne, baqil ne, der in em vê tiştî dibînim ino nedidî hev in. Ekîd ji her qewmekî bîkun qismek însan hene ew in ters in, heyetê xwe rêk pir dane şeytên derbas heyetê gêndiya bibe û timî ew bin. Agresîv bin. Agresîv yanî muteasib, na muteasib yanî muteasib ser tişt no na muteasib ew bin yanî wana udwanî bin. Di xebera de di tiştî naxweş de ekîd enîf bin eywa enîf bin yanî udwanî bin enîf bin wanokê. Fe ekîd hev tişta jî daxê me ra rêkê pê de şeytên. Te rêk da şeytên di heyatê xwe de fe ekîd malikê kil te xira bibe. Tu kê xebera bike, te kê li xelkê xe, xelkê bikuje. Çi tişt şeytan hez dike dike gî mumerese ke di heyatê xwe de û di wir de jî daxê rehsê însanê tana têm edebim zanibe tu hiro pesnê ji kê re tu didê. Zanibe hiro te mezinbînê ji kê re tu didê. Fa doxê tu vê tiştî zanibe, doxê tu zanibe tu pesnê ji kê re didê, doxê tu şorekê dikê, doxê hiro tu zanibe tu tiştekî dikê, tu zanibe tu pesnê mezinbînê ji kê re didê, fa wê doxê tê bi xwe xwe tê bi xwe dûri bibe. Fa lê ema heta tu ji xew re bibe tu zanibe çû mesela gerek tu were Încîle bixwîne tu ber kinîseya re bon Xwedê ke bi rêkê rast pişê me bike û ekîd Xwedê xwe ji kesî va noşêre ja me wa noye ja me Xwedê li gidaro ye û xwe ji kesî va noşêre û kurmancî jî fehm dike ekîd. Erê hev bî. Em avnê vexin em dest bi gêsta bikin. Okay. Tekbîs kin muşareke kin layvê xebera diginin milyonek layk. Xêr e lano xeber tê de tên gotin xweş in der yanî ekîd hev tişta jî şaş e. Tayib. Lêw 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 sîretê me çû bî. Çû wana heyşte lo no lo me çi kir me çi kir me çi kir. Eywa çêbî. Tayib telefonê me ku ava tune bicî tayib miştaro qabîl kir. Okay tune. Tayib kam vî derxînim. Beratî. Alo. Okay. طيب kam vî derxînim. Heta telefonê din jî hazir dikim. Ê dixwaze Încîl bixwîne reqem dide yazike û jûr mutabaa lêxe kitab belaş e em kanin bi wegînin û li ku derê rûniştine. Tu bi xêr hatî Basê. Basê. أهلا الشبك معاك هنا معاك ها؟ بيا زي دنك Te got çi? Alo? شبكة تغطية تنا Taxtiyê tune ya? Tayib taxtê tune saeta te xweş mecalê bi xêrî xwe de konî me kî derxist okey. Rebî berkek rebî berkek. Dem baş. Dem baş dem baş te bi xêr hatî. Ya me nego şev baş te me daxist. Lê adî dem baş yanî wextek Çaway xwe bira? başim başim tu çawa yî? Walla ser serê Lêkê be. Ez misilman im ê û min dît qala Încîlê dike û Mesîhîtê tê wilo tu dikaribî biştexilî tu qala çi dike bizabit. Îta gul min a te zanîbû. Nizanim walla ez Încîlê gelka dibê Încîl muheref e û Te bi xwe xwendî? na min ti carî ne Ê Încîla xwendî û ne gelkî Quranê jî hew wilo. Ê îza te ne hew xwendî û ne hew xwendî. Ê û te re dibêjin ew muheref e û te re bo mesîhiya ew kê jî bên Quran muheref e. Fa em çi bikin Muşkile wan ez wî? dibînim gelek gelek xelk di îtînaqê dînê îslamê dibin û mucîzat e û ulema a tiştin Quranê gelek hene yanî mucîzat in bes li Încîlê muheref e. Çû ya yanî muheref yanî çi muheref? Manasê muheref çi ye? Muheref Çi ye erê muheref çi ye? Muheref yanî gotinê tê de xeyî hatin guhartin û ne hemû tişt rast e tê de. Çi tê de ne rast e? Te nexwendiye ez zanim. Erê mamoste yanî min gelek Aha me te nas kir got mamoste xelas me nas kir. Me te nas mamoster got kir. çi min bes ez ser nexeletîm yexî. Na verî vê te derke û me mamoste kir mamoste û me şand mal. Çawa? Hingî na ev awal cewab ter derdikevim Eger na hal ne rast muşkile e. tune bîrin pirsê te ser Încîlê heye bîrin. Pirsê te tune ye ez kê xêrî Na te na na derxim. mamoste tu min dişebihîne tu dibê ew tu dibê te Na ev awal na cewab em ter te nas derdikevim. dikin em te nas dikin bîrin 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 pirsê te çi ye li ser Mesîh bîrin. Ev awal cewab ter derdikevim ya hebîbî tu çi dibê min te nas kir yanî tu Pirsê diheribe tu jî bersivê pirsê diheribe. me bide. Bersivê pirsê me bide. Pirsê min ino mezinê ulemayê filaha û kenîsê gij îtînaqê îslamê dibin û ulemayê Baş e. xerbê ku fêm kirinin îtînaqê dînê îslamê dibin. Ev Baş e. çima ev zahîre derketî çi li îslamê Baş e. dibînin? Baş e. Gelek baş e. Mila bi misliman bin. Mila herin çi Ev dikin ne bikin. delîl e ala ino îslam dîn el ilm we dîn el heq e. Dûra tu dibê Mesîh dibê ferq tune yê niza çi Mesîhê te dibê ê reş kûçik in û heywanat in û hew ê spî wê têkevin cinetê Ez de. nizanim ser kê diştexelê ez nizanim. Ez wisa ja me ne weke wa Quranê em Na peyvikê bira ji bira meselê bibin. Bine birayê ciwan ez yanî ez gelkî vîdeohata dibînim xelk dibin misilman û filla ha filla mezin ulema dibê me wilo xwendî me wilo xwendî bes islam dîn el Muşkile mantiq me û dîn tune el heq bina e. re navê te çi ye? Navê te çi ye? Tayk? Navê min ha Hoşeng e. Hoşeng? Ha. Okey ê min îşê me bi keskî tune. Ê min ez kurd im ez ekber alim im. Îşê me bi keskî tune ye. Ez em kurd ulema in. Em kurd em ê yekê ne di alemê de. Fe îşê me bi kesî tune ye. Eger hewna bîne musliman bîne bûzî îşê me bi kesî tune ye. Ez bi xwe dixwînim û xelas. Belê. Wisa Ana îşê me bi mesela kesî tune ye. مثلا îro min vîdeoyek dît keçikek dibê dibê hiqûq المرأة المسيحية de yani pir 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 pîs e. حرق المرأة و قتل و عنف و شق بطون الحوامل و niza çû ayeta pêş dikij Hava kitab ne hiqûq المقدس المرأة ye. Hava ne hiqûq المرأة ye. Ko ji min re li ji Încîlê yûne li ku derê gotî hiqûq المرأة Na zik na biqirî. Hiqûq dibê المرأة dizanin nizam çi çi bike. Birayê ciwan dibê dibê Hewa sêv xwar Xwedê eqlê xwe xist eqlê Hewa du wê da xist ev tişt derew e. Çû çû daxwake çawa? Te nas kir çawa? Min Dûra fehm nekir ekber te. û ulemayê li Ewropa giş dibin musilman û dibê li Min Îslam fehm nekir ê mustaqbel. Adam û Hewa. Min fehm nekir. Te got Adam û Ez Hewa ez hêvî mim ez hêvî mim ana di kitêba xwe veke Na mesela na Adem û Hewa û sêv û çawa sêv xwar û çi Xwedê ji Hewa re dibêje. Okey dibê çi? Taw Tewrat e. Tewratê Mûsa ye. Ê bîrin. Tewrat û Încîl ev giş yek in git git inkar bike Tewrat ji Ez Mesîhiyetê înkar derketiye. nakim, min înkar nakir, ez te re hewl didim kê Tewrat Îlahê Tewrat Mûsa ye. Îlahê Tewrat kî ye? Îş daxwakê ko bîrin mişkilê te çi ye bi meseleya Te Adem ez de? dixwazim tu pêş xelkê bike û Xwedê çi ji Hewa re got. Tamam em sakin. Ka ka pêx kamîra xwe pêx em Na munaqeşe te bikin. ke me ke xwe bixwînim wisa û kemîrê min pîşê min e kitêbê xwe veke û ji min re hewl de tu çer çitil ayet dike ser Adem û Hewa. Ka bixwîn bixwîn. Pirr e mesela dirêjê ye ko tu ku derê mişkilê te di kurd e. Mesela sêvê bê kî sêvê xwar? Sêv Hewa xwar şeytan bi sûretê me'er hatê û gûdê bixwe. Eywa. Yanî ji bo hewa em daketin erdê û ji bo wilo dînê te dibê hewa Tê te re pîs gotiye em daketin erde û dînê te dibêje wîn daketin erdê. Na dînê Û te dibê te re hewa sêv xwar û hewa şeytan e û giş sebeba hewa Min wilo me negotî hat. hewa şeytan e. Kê gotî hewa Ya xir şeytan ez e? te dibêjim pîrek derxist pêşiya min û dibê ena refedtu l-mesîhîye we len e'teniq l-mesîhîye we e'teniq l-îslam. Ê xilas ez jî de ez jî derkevim ez naxwazim Û min Misliman ba pîrekek jî dît naxwazim xwe min Ereb pîrekek dît bihêlim ez dixwazim werim xwedayekî dû xwedayekî bimeşim Kurdî Tamam fêm tamam. dike. Kerema Ê xwe ve kerema xwe ve birayê ciwan û min pîrekek dît alimek tib e. Şê me bi kesî tune ez ca Meşhûr e. carek din ji te re bêjim carek din Dibê ji te re mesîhiyê bêjim ne mentiqî ne mentiqî dibê na Xwedê dakeve erdê û niza bêşeng çû here ne xarciyê û here hemamê û wer û Gul min e ez ev ne carek Xwedê din ji te re bêjim îşê kerem min bik bi bira. kesî tune ye ê min kitêb Belê. kitêbê te got Adem û Hewa çi kirine ko bi min de konî li kur gotî wisa Bi me de Ana bixwîn. ya bixwîn bê hewa çilo sêv xwar û dibê hewa bi şeytan îtîfaq bûye û hewa şeytan e û Îtîfaq hewa bûye? pîs e. Hey hey îtîfaq bûye qa min nizanim şûre îtîfaq gîtine di Wan meselê de. naxwîne xuyayê te tiştek dîtî tu tirsiyayê. Na tu bi me de eger tu zanê eger tu êm ez ne ebdim ji însana re tu mam însana îstî'rad Erê kim ji birayê ciwan ez hember ez milet ê projeyê min ez ez min dê ka bi me de hava min vekirî dê ka bi me de kijan ayeta ên û Erê îtîfaq kirî birayê hew ciwan ez şeytên sed gotî yalan bixwin. Erê ez sed ez sed keçika dibînim ser TikTok giş dibin Dîsa misilman û dev dev mesîhiyetê diqerin dibê Dîsa ne Ewropa. dîsa milet îstî'rad kir ji min re. Ez ne Birayê wekî ciwan. te me. Ez ne ebdim ji kesî re. Ez timî wê kesina îstî'rad dikim ji milet re. Vî û vî. Kitabê bi min de li ku derê yozmîş kiriye. Ê min bi Ana kitabê mesela te ne ez sêvê mesela îtîraf dikim. sêvê derx kî sêv xwar ana awa derx. Hewa xwar. Li cem te jî û Ê cem min jî. Xelas. Ê mana tu hewa sûcê hewa ev tiştê got çê dibin û hurûb û şeytan û mesîh daket û giş ji bo sûcê hewa bû ji bo wilo hûn dibê hewa pîs e û wel mer Em et û nabên niza çi. pîs e. Min negotî pîs e. Min gotî pîs e dibim. Ka ji mir ayetek derx ji încîla te dibê û pîrek baş in û pîrekar baş bin û muamela wa war baş bin. Ji mir ayetek Ayet Qur'an e. Tiştî li cem me heye li cem dibêje wî wînke hej. Pîrekê xwe bikin wek çawa Mesîh hej kinîseyê kir. Ka pêş min. Vê firtir Ka vê pêş. ayetno kes li te namînê timî ê bi kêfî xwe ji ما ehdê يا اخي qedîm نا bijî. ديني تدينك عنصري ضد المرأة لو. Unsurî bam nedotin Olamoniya. يا ديني تدينك عنصري يا. Xuda xwe ke ew çi bî Rîsale Tîmosaus bî koş min ro horikin ewil din li ku derê bî ew. رسالة تيموثاوس چی؟ حنك خب متك. Ku tu kitêbê min bibîsê fehm ke lê te tî tiştê li gorî oxilê xwe te digere. اش تربي انجيل مرفك تدبي رسالة نزا چه اف چی؟ Ê ev çi ye tê tê xwe hêdî bike û tê îtîraz neke wekî ew ê wek misliman e Tamam. destê xwe li tawla dixin û yalo lêk. اري رسالة تيموثاوس چی؟ اف چی؟ حنك خب متك. Ana ana henekê xwe bi te dikim û got Rîsalê اشتغالية خودي Tîmosaus. اشتغالية خودي مردرخ اشتري اشتغالية خودي. Iştexaliya Xwedê tu muallimî iştexaliya Xwedê em kê daxin ew daxwe keskê ayetê daxin me hifz kirî ayet bes me سيدي بيرك جو جو اف مستحيل بانه كلام الله به وجيش متناقض ومحرف به از ببن مسلمان واعتناق كر وشهادته اخو جود بالادله والمنطق ودبي دبي البري بيرك اوروبا وك كوشكابون ودهاتن شوطاندن وبيش دكر بالعلم. Way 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 awa em sakin كوني أو أفسس وأرى مش أيها الرجال أحبوا أيها الرجال أحبوا نساءكم كما أحب المسيح أيضا الكنيسة وأسلم نفسه لأجلها. اف كيلو دبيجي و پیغمبر مسیح. پیغمبر مسیح چی؟ اشتر به خودش اف اشتغالی خودی ولا جامع اشتغالی اف پیغمبری انجیل وی؟ اف نا قرآن اف نا قرآن تمي بتارو بيجي انه خدي تشتغلي خدي هاول دو قال الله وقال الله فنا قال الله يابا رسالة بولس الرسول الى اهل افسس فهم سر في معناته دمشق. خبرها بيرك محرفة اف. أبو نشتغل أبو محرفة أبو دبي حبوا نساءكم كما أحب المسيح أيضا الكنيسة أبو دبي منك وقت شاوى مسيح حج كنيسة دكي وينك جي وصل حج براكيت خاكن أف محرفة أجر هف أف محرفة أخذ خوازم دي في بماشم أخذ خوازم دي تحريف بماشم. براي جوان مشترقو حج بيدكم أخذ خوازم براي دي في جوان. بماشم. براي جوان مشترقو اشتغالياك آياتك اش خداية تنج بخبري نزاكي ببولس خدايا اف من مسيح ومسيح بالرسول باولوس بمارو اشتغالي وهول ده. ناخي متناقض دينيته للاسف. لا نا متناقض نو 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 بولس تفهم شكرها نكري. بولس بولس يا شكرها حبيبي لا بولس او جي يهودي بي او ضدي مسيحيا بي بله. مسيح جرا دركت گو هر شامه گوتی در شامه تکه هر مسیحیا هینه و اسرائیل تکه بکوجه و تعذیب که و از مسیح ما مسیح دید به چاوا و چی شامه شو دليل سر خدمت اشتغالياته؟ مسیح کرد ها؟ شو دليل سر اشتغالياته انه بيخمبري مسيحي؟ مسيح قلت انه اف بيخمبري منه. ما نا بساكن اف جرا مسیح درکد وی مسیح دید وکی من مچاوا مسیح دید و از وقت مشترا حوال دم ویجی دید و چی کار کرد مسیح به وی کار کرد لسر عرضه تا اعمال الرسل بخوینه ده ببینه چو بالاس کار کرد چو تلاميذ مسيح چون رسولات مسيح يعني تلاميذ كار كرن افجي تلميذه رسوله وكذا اجي رسولم تلميذم وكذا بس إذا تا ناخوندي تا كتاب و نكري ناخوندي هف مشكلة تا إنجيل تا و نكري چه تدو ها دبم رسالة بولس ج أهل أفسس را چی هف اف نه پیو اف انجيله بوتا قرآن قال الله وقال الله قال الله نكي ايش وقال بقوله الله ايش بقوله في جامع خلاص جامع ايش بقوله خدای في به مسیح به خدای به خدای به مسیح به ما را اشتغلی خدای به بريكه بولس به ما را اشتغلی وصل مسیح. يعني أنا هنا كان بعهد قديم وعهد الجديد وإله المسيح إله حردوكاي. عهد القديم قال لك عنه عن عنف ضد المرأة وبيرك إيرو بيش ما كرسر تيك توك بيتش عنيفة ضد المرأة، وعهد الجديد هاتية انه صورتها عهد القديم باش بكي وافتش حردو متناقض لانه شبولو قال لك فلات بن مسلمان لانه باما تناي رسالة بولس ورسالة تمسس انه زاد شباما خلص اشتغال يا خدي كتابك تني اما رسائل وبيخمبر كدليلك جمر بين انه مسيحي تقو انه بولس رسولي منه اما باما قرآني هي دبي محمد رسول الله. Bate tu ney Mesîh dibe eno ittebe'u Bolos. Mesîh aslan aslan piştî Mesîh çû ezmana jin ve vegerî Bolos ru'ya Birayê Bolos ciwan. dît got ev Birayê Mesîh e ciwan. Bolos navê wî Şawul bûy. Şawul Şawul çi dike navê wî berî wî berî Mesîh nas ke navê wî Şawul bî. Okey Yahûdî ye. Dûra dûra birayê Mesîhî ciwan. îtîhad dikirin. Erê birayê Ê ciwan didiye bes piştî Mesîh Mesîh. nas kir Mesîh navê wî kir Bolos. Ê didiye Erê bes Mesîh tu zani got çi? Ê didiye bes axo ke Mesîh tiştê te te ser Ehd Qedîm te diştexelê. Ehd Kerem Qedîm bi kerem bi. Ehd Qedîm te rû dibêje Xwedaya Ehd Qedîm li ba wî enef pir e û dibê pîrako bikujin û nizam çi Te mesela fehm nekirî. Hirû, Ev min bi çavê xwe werê. dît ya min bi çavê xwe dît ha. La te bi çavê xwe te eded te dîye, eded, eded. Ser Ededê TikTok filanî pîrek pîrek baz didin La baz didin ji bisa dînê mesîhî. gul min hew ji te re eded tînê der. Tu ji min fehm dikî? Eded, eded ji te re tînê der dibêjê binirin zîkê pîreko vekin û wê zarokê bikujin û çêlê wan û û kerê di wan jî bikujin gî bikujin. Tu wê ededî dixwînê. Tu ne te tekst Nas, tu kî naxwînê, tu nizanê ew pîrekno kî ne, tu nizanê ew pîrekno baweriyê xwe bi çi dikin. Hema kî bin ya û ma em ê wa bikujin îja çê nabe wilo. Ê te cem te jî kifara bikujin. Diçûn Na ne kifar rast e. dikuştin, ehelî Na Qureyş ne we çi rast e. kirin? Ne Ê we kî ku kuştin? muharib bikin wê çima tu Na nabêjî ne Qureyş kes kî wî çi muharib misilman a? nekirin. Ehelî Qureyş we çi kirin? Ba'd izna te ba'd izna te mamoste Ê we birayê kifara ciwan. bikujin, mişkile tune. Bes ê me wanê di Ba'd izna baweriyê te xwe bes bi bêhna xwe şeytên fire bikin dikin, derin inşallah. zarokê xwe dikujin, ji bo Ana ê me ubûdiyetê ba dînê me xwe de ba'd zarokê izna xwe te ba'd dikujin. izna te ba'd Ew izna te. na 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 ew nameş ew meriyê di we tên. Ana ez qala Ehd Qedîm nakim. Ba me wextê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem rîsaleta xwe neşirand, Ereba hicûmî wî kir û etbaê wî kuştin û ewwel şehîde fil Îslam kî ye? Navê wê Sumeye um Emmar e. Bi zikê wê şer jê kirin û wê kuştin û mêrê wê kuştin û layê wê ezibandin û misilmana ezibandin û berra misilmana dan. Wextê ku Pêxember Hicûmî kufara dikin dibê wella pêxemberê îslamê enîf û qatil û niza çi. Çima Baş qal min nekin wextê ku misilman hat kuştin. Wextê ewil misilman wextê dihatin kuştin. Çima bes ciz'a din nakin. Okey mişkile tune. Ka ji min re herbê tewr sifteh hûne û em bibên Yahûdiya xwe kum hev kirin û xezwê ser îslama çêkirin û erdê îslam û erebo birin. Ka ji min re Ya yek tenê hûne. mamoste birayê min Ge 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 Îslam û Misilmana ge xezewata hicûm çênekirin ya sîdî îro tiştek tune bû navê Misilman ya wê wê Ekî xezewat tu wê zanî çi ye Misilmana xezewat? şerjê kirbana ev heqê dîfa'an nefsi çima leno ba me li Qur'anê dibê çi Eûzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim La yenhakumullahu anellezine lem yuqatilukum fi'd-din Wellezîne lem yuxrucûkum min diyarîkum en teberrûhum we tuqsitû îleyhim innallahe yuhibbul muqsitîn. Walla hinka dibê dibê ya sûret Toba niza çi niza çi Hebîbî ev didê kufara ku hicûmî misilmana Bersivê min neda min. Min Yaxî tu Ez miqataet dixwazim tu ke bersivê min bide. Ino ba me navê wî çi bî ê hew? ku em ê li waxin ê muharibê me dikin. Muhariba dînê me dikin. Okey ke bes ji min re hewl de ke Yani kî berî giyo belişî. Vê rat Kufara, kufara bara pêxember dan û bara Hedîsê min de. misilmana ji xanê xwe dan. Hedîsê min de. Ku hedîsê min de inu Xwe biner Yahûdiya ya dibê ka kufara hedîsê min de. dijî Tamam hicûmî tamam. wa kir. Ku Sumeya hedîsê Sumeya min de kî yala. Sumeya kuşt ya bira? Ya ku hedîsê min de jam xwe de me bi Û Sumeya dûra ba me reş divê nabit tarîxê bi min de çênabit ew vê kujin ebid wextê be. bî. Salê Ebid çendê bû? çêname tineyî. Ê reş divê neebid be însanek wek min wek mî ewwel reş wî qeyd kirin Bîlal bin Hebeşa radiyallahu anha got çê nabe Hedîsê me de ebid hebêbî pêxember. ya hebêbî atînî hedîs hedîs jam xwe de wana da me ke hedîsê me de eke hedîsê bi te dem solê sifteh solê naka em ke seraya Abdullah bin Ceheş el Esedî île Nexlê em ser wê em wê hedîsê bixwînin wê xezwê em bixwînin çû Muhemed Çi miletê hevalê xwe şandin pîşê qafîlê Qureyş, çû ewna salê ew û tarîx jî salê didiyê ê hicre, salê yekê didiyê hicre. Ew Xezwet Bedr, qala Xezwet Bedr dike. Eva hîn ne, eva ne em negihiştine Xezwet Bedr, Xezwet Bedr Hebîbî ew emwalê misilmana bûn ha dizîn û berra wa dan ji xanê xwe. Ehelê Qureyş Ehelê Qureyş ji Mekkê tên û ticaretiyê dikin, ne sîlehê di wan heye, ne tiştekî wan heye. Bizebit, leenû emwalê misilmana dizîn û Ew ne wa bera wa emwalê didin malê misilmana wa. ye. Mesela ne were kî ye? Misilmana heqê xwe birin, heqê xwe birin ya hebîbî. Binere, ne bi navî îslam e, bi navî Kuffara misilmana. Bi navê Muslimana binêrim ez axokê. Bi navê Muslimanekî meştexele tamam li wê derê aîla Kurda Musliman hebû mutahid bîn ji ehlî Qureyş bes axokê. Ayetê na ba me vêle ba me vêle neka hedîsa me rev ê min ê xweda bi min ji te hedîs xwest hedîsê te tune ino em bibin berî em hedîsekê bidin Na Qur'an. Erê bêle ez biştexelim ciwan rihê min. Û tu jî ana Bêlem te biştexele bes tu bersivê min nade min û tu ne hedîsê didê min ne delîl didê min ne tu ştekî dixwaze ben ji Eno xwe ez re ne biştexelim. museqef im wek te ez ne alim im wek E te. tamam me tu me bibêje ê min baş hava min hedîs derxist Erê û ya hebîbî. Muhammed heşt însan şandin pîşe qafîle qafîle giş şelehandin. Yanî bîdeyê jam we do belişî we çi ew nişelehandin? Wana çi Qebilê berî dikir? wê qeb erê ka bisa ez bis biştexelim ba'd izna te. Berî wê qafîlê bişelihînin musilmana. Hê? Xwedê wa qafîla çi dikirin ji musilmana li Med li Mekka û li Medîne çi dikirin ji wa? Berra Hedîs wa bi dan me ji de mal qafîle qatane. pere di we didizîn. Hedîs Perê bi min musilmana qafîle dizîn. pere we didizîn. Perê musilmana dizîn û musilmana Hedîs bi dikuştin me û de musilmana qafîle pere we ittihad didizîn. mes Hedîs û bi me de qafîle pere we didizîn. Ya ji xwe lê biner ya. Ya ez Hedîs bi me de qafîle pere we didizîn. Cem xwe de te meke. Hedîs bi me de me xwe hedîsa xwe ser telefûnek tenê mim û tiştek ba min tune ji kur Xelas care te bi disê telefîne were lan em ke hedîs gî bixwînin em ke li te mînin. Elmuhim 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 elmuhim. İslam mutahid bi ji Yahudiya ji ehelî Qureyş mutahid bî. Muhammed çi kir? Muhammed Muhammed çi kir? Nego ez herim edaletê têkim ortê ez herim silhetiyê tiştekî çêkim. Na em kê Xezwet Bedir çêkin em kê Mekê gî tehrîr kin em kê Mekê gî bibin. Çî Mekê gî berî çi qom herij herjî kirin û kuştin. Û meadê gî ji qafîle kir. Ewel şî Yehûdî çi dikirin ji Mekke? Çima çûn bilad el Ereb Yehûdî? Le'ennu zanîbûn ka bise. Muqata'a ana minek ji ba'd ba'd izna te ji kerema xwe be. Nibuat li ba Yehûdiya hebûn inu wê nebiyek Erebî wer ji wa menatiqa navî wî Mihemed. Kane ji kitêbê wan jî bi me de mana bixwînim. Ev tişt merûfî ya ma tu ji ana de Yehûdî Na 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 ji kitabê me de yala. Kuro Yehûdî îtîraf dikin dibê nebî Muhemed nebî bes ji Ereba tenê Na na ka bi me de me de me de me de. Ka ji kitabê Yehûdiya ya me de. Min muqata'a nek. Ka me de na na delîlî xwe jî me de na bes bila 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 û paşê yalla sadakallahu azîm. Ter ana ême diştexil ev tişt merûf e. Merûf naxwazim ez ji kitêbê dixwazim yala. Tune. Ez ne museqefim wek te ez ne museqefim wek te û alim. Tamam xalis. Tu ne museqef û delîlî tin te te tiştek hazir nekirî xwe hazir bike û canek Erê em qal bikin ya Xalis sêyû. Mecalê bi xêrî te dem. Încîlê dixwaze bixwîne reqem dide ya zeke û jor mutabaa lêxê. Tiştek te hazir nekirî. Yahûdiya gotî hana te ev ka ji kitabê min de. Tune. Ew ne mişkilê min e. Silav û Okey. rêz. Beratê, buyurun. Wê hedîsê wê qafîlê dere te ji kujin kitabê bes te dî? Yozmîş ki sere ew ji Sîrê Nebewî ye ê Ibn Hîşam yozi kiriye. Novî wê jî Seraya, Seraya bi xwe çûçik tê ne xezwê, xezwê mazin wek çû Efrîn birin. Fa Seraya çûçik wekî çûwa çend meriyo bişînin pîşeyê em bên şebehek ji Efrîn dare Libnanê milet dibê manê li wir bişoxile em xelkê bişînin pîşê şebehê, şebehê bişelhînin novî wê jî Seraya Ebdallah bin Cehş ibn Hîşam yozmîş ki ji te re Sîrê Nebewiyê derkevê te ji xwe re hedîsgî bixwînê. Te ji min fêm nekir. Eno tu kujin kitabê de ye? Sahîh el Buxarî ye çi ye? Sîre Nebewî ye ê Muhammed. Sahîh el Buxarî û Muslîm e. Ê Ibn Hîşam. Lano ê min şîî ye em me xwe bi Sahîh Muslîm û daro tiştî wane kutubê sunnî. Ez şîî me em bi wê kitab ne ez îtîraf nakim. Tu kitabê her. Kela sunnî şîî. Ê tu bi lingê xwe got. Tayeb hedîsek heye ê şîî ya biriye dibe kirman qewmun qewmun mînel cin. Dibe kirman ji yê gunê ne. Hedîs daîf e. Were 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 tiştek tiştek heye tiştek. Hadis daîf e. Kêfî te lano. Kêfî te Emer Emer bin Xetab ve şorna ser kirmanca dike dibe kirman ji ê gunê hatine bi kêfî te na na ew daîf e. Na na heva te. Kêfî te. Te ne tu bêle mere denge la ilahe illallah. Ew hedîs daîf e xalas. حديث ضعيف درب الباكي صحيح انا تمشي عفرينا تشكي ولا جت عندك انت درب الباكي تشكي بس كص. يا تمام زلمه كبيرا في عمر بن الخطاب لو تشين بعمر بن الخطاب لعنة الله عليه وعلى أعداء آل البيت. تتبيتشا. ولك انا المهم عمر شو بن ما الخطاب ترى انا واحد لسه ضعيفه شو ما لا، ترى أوكي، لا، واحد أوكي. لسه اوكي ها؟ عمر بن الخطاب اعترافنا اوكي شو انتو ناتو مسلمان ببارتو نزاني زار. اما خو عمر بن الخطاب اعتراف ذكرت قول جي لا قولي لا بس انت بار مسلمان بو انا تزاني سني وشيعي هنا تفش تناتو نزاني. ازانم اخو سني بیم عمر بن خطاب دگوت اون جي گونه خلاص هم جي گونه بس تو تي خبر به عمر هو بن الخطاب أري رو هو دكه. جم اهل السنه مسبوته إيه. وجم صفويين جي مسبوته بس جم اخرنا مسبوته وضعيفه لانه امام الصادق سلام الله عليه قلت هر حديثك بالنوفي ما هوت موافقه ناك بكتاب قرآن را وهي حديثة بقرا من الجوير خينا. أرى أرى مثلا شو مثلا أكرت قوم من الجن وش رنوبي يعني؟ خلقناكم عشائر وقبائل لك تعارفوا يعني طيب خد. خير خير شي عابر خير شي عابري وتبخو شيعية تبع اعترافنا كي ناب كيفيته. لا نتر دبي إمام الصادق دبي. دب شي دب ما كاسي تنا تكرمانجا وتكي يقول حديثه كي طالما شريعتها شيعي طائفتها شيعي بريه فتكي تواري اعتراض كي تكيه. ياو أترى أوي شتين مزم فانكر أترى دبم لأنه دجمن أهل البيت برنا كانن تدليس بالأحاديث شيكن وبعناه أم أحاديث أهل البيت أم زانبا علي من علي لا إمام المهدي بعناه أحاديث وان زانبا أنه دغرية دبي أحاديث ما دغري هوتن مقارنة بقرآن بكن لقرآن ميزاكن دغري لقرآن تقبل كرن هوا دغريا بس دغري ناوت قابل كرن بوي حديثة بكن دوير خيمة. بس جمع أهل السنة ايش اشترى تكملة كم؟ عفوا اشترى اظن تكش داخل هيك. جمع أهل السنة شيء ايوه تشتي بك انه حديث مقارنة بقرآن بك هو الزنديقة جمع أهل السنة تفيزاني وكافرة. شي جمع أهل السنة انه والله مثلا يك احاديثه انه بعنا زانه راستية وي دغري نه دغري بالقرآن فحص شيكه هو زنديق وكافرة. گرک چه هات گرک هاو پی قبل که نه امام پی قبل نکن. امام الصادق با عقلش مرا هات. كتاب كيفيته عقليته عقليته ضميريته تابع حديثة عجبان خلاص رنده. آفت أنا عجبان. جم سنة جم شيعة نوع جم شيعة بالقرآن. أول شيء نوع ماشي بمعرة إيه من هو هاف كتاب إنجيله أوكي هر شورك تدز مشكري قابل لكم. هر حديثك هر تشك هم كي قابل لكن أنا وكتامة هبا خبر بمرة دكين هنا وش وش أو ضعيفة. وأنا تنا شريعات دبي چه خلاص طائفة چه حديث برنا خلاص. بس تك اعتراض كت كبه ضعيفة وساعات خوش وفلاني قوتي ضعيفة كده ميري وفحسينة أكونا مش تارو شيخي كي شيعي هنا دبلا كرا قوما من الجن. وأنا مش تارو هنا فرو إيه؟ دا نها هر جمر معمم كينه جز شيخ شيخي شيعي اي جومية. اره اره هين تبي شيخي جومي شيخي جومي. هر علماء هر مثلا علاء المهدوي هر مثلا علماء ما اظن تشتي وسطنا نترى دبي امام الصادق بمر دبي. امام الصادق عليه السلام بمر دبي. حديثه بالنافع ما هوت مقارنة بقرآن بك القرآن هوت قبل كرن بي ببن وي حديثه. بس القرآن هجر ناوت قبل كرن وي حديثه دوير طبعا انا انا شيعي سمعت السؤال؟ نعم سمعت. انا شيعي لكن فاجأني كلام الاخ عزيز مكه. صح. الشيخ عمار الشوالي، نا عصام الشوالي، عمار الشوالي. صحيح نحن الشيعة نقول عن الأكراد بأنهم من الجن. أوه. طيب ممكن تكون نعم، هذه نعم، صحيح. روايات ضعيفة يا عزيز؟ نعم من الجن. شيخ. أوه. طيب ممكن تكون نعم، هذه نعم، صحيح. روايات ضعيفة يا عزيز؟ نعم اوكي. سمعت السؤال؟ نعم سمعت. أنا شيعي لكن فاجأني كلام الأخ عزيز مكة. صحيح نحن الشيعة نقول عن الأكراد بأنهم من الجن. أوه. طيب ممكن تكون نعم، هذه نعم، صحيح. روايات ضعيفة يا عزيز؟ روايات مسندة. أكو مسند ولكنه ضعيف. لا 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 موجود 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 أكثر من 10 روايات بهالخصوص. بخصوص هذا. طبعا عزيز مكة مو موجود، الرجال يصلي، ولكن أنا التميمي قام يجاوبك. الروايات هي موجودة في كتبكم يا عزيزي. طيب، وجود الرواية في الكتاب لا يدل على صحتها، ممكن موجودة الرواية ولكن مع ذلك هي غير صحيحة. لما تقترن برأي عالم وعالم يفسر لك المقولة، خلاص ما ظل عندك، صفت في المصداقية القول العالم. طيب، ممكن يكون هذا الكلام أيضا موجود في كتب السنة ولا ما ممكن؟ لا، غير موجود يا ضيفنا، ضيف يا حتى ضعيف غير أنت موجود؟ روح اسمع، لا ما في موجود. طيب. أنت روح اسمعني الآن. ابحث. اسمعني الآن. أنت روح اسمع. محاضرات والأدباء للراغب الأصفهاني صفحة 160 ذكر المهم شيخ دبي پرنا دبي روايات وانو پرنا ده هر روايات وش داخل اكيد كليني هاي ويد نظام نوفي خود چي هاي پرنا پر هرش خورو گل شيخيت شيعينه دبين چه هاونو چه دليل بدن تا دبي روسته ايه نا ورج اقلي خو بجوان ردان که ببه هنا او مشترى شيخي واد ارخص ايه شيخ سوق الجمعة ودارو في شيخ نو دارو شيخ تيك توك. عملها تيك توك. أترد به الإمام الصادق، نترد به الشيخ. هاي الاكرام دعوا كارزم نبي شيخي چیه بس هوا یکی ليش اشتك دقيقة وين وين؟ هر ور ها ها گلنا ازن کو اکی ویل تبینه بس نوی گنده ساده که نوی گنده تنه قناة صوت الدقة أو چیه 58,000 متابع خو هيا ام قول فين هالعبا ودبيتش أبا أبي واي ها اكم سادي شارة دارخينم ساد شيخي وا دارخينم الشيعي كي بأري وين كرمان جي اي قنينة نجأة محونة. ويا شو شو تشتك ديش زماني عربي ده. أهلا وسهلا بكم في قناة صوت الناقد. عنوان حلقتي لهذا اليوم: الأكراد قوم من الجن، فلا يجوز التعامل والتزاوج منهم كما في الكافي الشريف. أخوتي أحبتي، هذه الرواية موجودة في الكافي الشريف، وأحد الإخوان مرتين سألني عن هذه الرواية أو عن هذا الحديث الشريف. شريف. وأيضا هاي الأسطوانة هذه، أنت تقول كل ما في الكافي شريف، كل ما في الكافي صحيح، تعال عالج لنا هذا الموضوع. وطبعا أخوتي الكرام، أكو قضية سأطرحها إن شاء الله في المستقبل، هذه بساطة العقول. يعني واحدة من كبريات المصائب. خلي أعطيكم هذا المثل. الرسالة، شخص هسه سألني هالسؤال، غير يحتاج إلى جواب، لا يعني أنا مو قصدي أجرح السائل. سألني قال أنت تقول كل ما في الكافي صحيح، وأنت عليك أن تجاوب بعد، والنوب مستعرض لي الآيات المساواة ولا فرق بين عربي وأعجمي، وآيات أن رسول الله، وآيات التي ضد العنصرية، وآيات وآيات، مسوي لي بحث كامل ما أدري منين مستنسخه وحاطه كتاب دازني بالإيميل، والله شنو يريد يرد على هذه الرواية. بالله عليكم هذه شلون بساطة عقل؟ يستطيع أن يسأل السؤال وانتظر الجواب، بحث كامل. وشوفوا هاي البساطة الآن، هذه كلكم وأكثر الذين يشكلون كيف الأكراد قوم من الجن ولا يجوز الزواج والتعامل معهم إلى آخره، والآيات المساواة وضد العنصرية وإلى آخره، هذه كيف يمكن بينها وبين الموازنة؟ وعلى أثرها رتب هو الكبرى وظل يسرد لي الأحاديث والروايات التي تقول بخلاف ذلك، وهذا يدل على بساطة العقل. أحببت أن بساطة العقل يعني أقل كم بين إنه إيشي تذكي الشيخ اسمه أقل كم بين ترى الإمام الصادق. شيخ ترى هذا بنازو هذا بده بيكي دن هوتيه جمرة آيات هنا نظام جمرة شو هنا وجمرة إيميل دشينا إنه عم خو ناقة ومش جند بنا دبا بساطة العقل أخلي كيما لا أخلي تجي كيم دينا شيخي تا خبر طردك. غير أوضح لكم هذه. خلاص كده خلاص كده. Ay dirêj vîdeo 35 deqe ne. Bes her gul şêxê xwe ne, gul şêxê xwe şiî ne, sake serta dibên çi. Ewan ez du suala ji te pirskim du suala. Okey. Müslüman bî çi te hêşt ji İslam dere hev sual basit. Ma huwa. Ava tiştekî mezin e. Vê vê tespît kir tu sunnî bî jî. Ekîd, ekîd. Wa diçîm camiyê, min bang Xwedê kir, min got ez kurmanc im, ez naxwazim herim cehenemê, ez dixwazim te bibînim piştî mirinê. Ez sunnî bîm, ekîd, ez ne şîî bîm. Min ez bi sîlop xwe nediketim. Fe min çi dikir? Ez diçûm camiyê, me serî xwe li erdê dixist, rûy diniştin em jî rûy diniştin, dua dikirin me jî dua dikirin. Roje digirt me jî roje digirt, Quran dixwendin li mal, li mektebê, me gî dikir, paşê me çi paşê çûbî, paşê rokê me xwest em herin kinîsê jî ji min re got camê ye, bes paşê ê di malê gotin na ev ê mesîhiyayê na me ji te re. Tamam, olim. Paşê em çîn dîsa camiyê hefta ku di du si sê paşê me çi paşê me çi xewn dît min kinîsel xewdo dît û mêrik li ser e serî mêrik li ser e di her sal tê çûn ez hîn misliman im ez hîn camiyê û dere artax ez gihîştim Almanya 2005 em gihîştim vir 2021 me hinek mesîhî dîtin Gamê xwe mesîhîn û dar in û û kitabê me Încîl û Yesû û dar min got çû bî ev yanê okey min bes paşê hat bîra min min got hela werim vir min got ez ê çûm camiyê û min bang Xwedê kir rêkê dûxirê pişê min bike agêndê piştî mirinê bibînim honokî û çi feraid hene li ser min ke sunnî ez gî ew bikim êh Û paşê jî netîce min kinîse wa min dixew do dît û min mêrik li ser dît. Ê ku wê mêrika Yesû e. Ê Yesû kî ye? Ku Mesîh e. Ê min got ka kitabê em bixwînin. Ka em werin ji em gêndiya kinîsê hela hela ewna dibên çi di kinîsê xwe de. Hela ka em muqare nekin. Hela em sekin belkî em şaş in lo belkî ew şaş in. Weliyê me se kir? Ê vono ji pelkê pelkê didiyê ser kirmanco dem dike. Dibe kirmanc miletê tewr siftehe hotin Mesîh re secde kirin, hotin Mesîh qebîl kirin. Pelkê sisiye çorê dibe î sîlok li te xist qomîşê me be. Î ava dijminê te bon Xwedê ke mala Xwedê ê qelb tê rike. Dibe telîma me tê de dît, me hezkirin dît, me dît ku dibe Mesîh xwînê xwe ji ber me ve rijandî. Û îmanê xwe bi Mesîh bikin û cehenimê nabînin. Gî tiştî xweş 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 heta toliyê. Bi me re negotî î nabê misliman gênde bikujin. Gorî sûretê Tewbe 29. Ê heva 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 îslamê Ebû Bekir û Umer bî îslamê tu tê de bî sunne. Cema cema ne wana ye. Na ku cema cem cem sunne. Xeber me re dike. Û bi te re ava şêx dibê aqlî te kêm e. لا يعني سوق أنا ما sorry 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 أغليتا بسيطة أغليتا يعني سفكة أنا بحث تجمع شيخين جمعة وهي هنا جمعة شهر بخوتك يوتيوب يزمش كالاكرا قوم من الجر وهارة تقول كجون إذا نقول يعني جياكنا مستحيل في شيخي شيعي بهونو إذن بهونو جيا نفس شريعتك خوندية وجياكنا المهم نوكو ايش المهم چیه تکه دمیری تا وجدانی تا گرک هبه لتاوجي فروتي شو مثلا؟ والله ما نفرت يا مطار بالادله ودرد دني تبيها في شيخ خد بها خوش تاراتينم ده اكيد شيخ بيشكم امام الصادق بمرة دبي تشاك سر امام الصادق هارم بيخ بيخمبر. ابا ابا كما في الكافي الشريف اشترى ولده. الكافي الشريف جي تشتي النهاية كتب السنة نقل كريجي. حديث نقل كرة شد الزينة جاي بس ما تفسير كنت الرزينة بس شهور كافي الشريف قوتي هناكي خلاص هنا فتا تو تشتكي لغوري دلي خو ضميري خو وجداني خو تو تي عودك نو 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 تشتك دجي ده زماني عربي دجي. سر خرازي دبي بتعرفين أكراد أكراد. وكي مثلا دبي الأعراب الأعراب أشد كفرا ونفاقا. إما من يخو هناك أكراد نعم يخو كردنا كرد. الكرد بزمان عربي. كان قبل هيك عربي بي أنت من أعراب. إيه الروزي بس هرخو كي زمان عربي جيت كي هذا هذا كشتك مستعربين ودارنا ونا زمان خوزنا داري خوزنا و چونه هم سیر تن هفته که ما خواهم کف شریف خواندن عمام خو کردن سری خو بین شیخ در. ابا معام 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 شيعي معام معام شيعي يا ابو. لا اشتر بن محمد. فاهم شيخ. Dibî şêx. Merî waya. Loka tu cawe ji tiştekî mesela du tişt di awê de heye tenaqud. Başe cama Ereba dibin el Akrad, Kurmancî dibin Kurd, Kurd û Kurdistan. Ê wa em kirin Akrad. Yan te Ereb dî mi çima? Dînî Erebo de fakî da kir tarib cama Erebo. Ve اخي يا زلمه چقو دفاع نکرد فلتاندن تنه جام تاكو عالم اقو وش تارو ده شيخ فيخم لا ما تعرف عالم ما تعرف عالم عالم كمذا لا بس هو قلت فلاني بس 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 تاكوش همش نفيق شيء او شيخ دبن ما هم ما هم دوتا بالدليل بدارو ان امام صادق خورا انا دبي ودارتك وبوش قرآن صادقه نوفي گنده لانو صادقه خلاص شوره خوگی دوغرنه اواش تارش دلیل ده تش کتابش طایفه شیعه تارا دبه چیکاو كافي الشريف هو دبي فرضه اوكي دون ما تشقد نبس وانا دبي تشقو روايه هانا نبس روايه كانت تبي ضعيفه دب هر روايه دبي كونم دارخين من التامين ومبخوم ديت وي كليني تشيكنوفي ويجي واغوتي ويجي قوتي نو ماشي ويجي كرمونجا بزاوج واجي الواقع مدنري دقوت كرمونجا دقوت ناد ماشي عمي خو بعرب ودن وناد ماشي عرب جمع يا اسلامو شافت ناد برن كرمونج كرمنج رو تزوجي ايه وصار تا دبي دبي عقلي تا سفكة شيخ صار نعم نعم صار تا دبي عقلي تا سفكة امام الصادق دولنا گرک اشینکو وقتی خب تار اوره ندم طالماش معم معمي وادبي عقلي تا سفكة فخلص ورسة بس كنت تشتكي تانا نوكو سبو نانكو سبو طالما معم مجام گندی معم یعنی شیخه طالما معمی شیعی دبه اف حدیثا دغره و اینجی ای گونه نکرمانش و معم دلیل جی دده دبه کافی شریف دا کتاب چی که دبه ور خانه آنا و دبه و دبه زیادتری سندی کی هیا یعنی زیادتری حدیث کوانو هیا اه فخلاص اینو دبه شیعی ما یا حول الله تكبيس كان تكبيس في في تكبيس كان اه 30 تعري قلبي في في تكبيس كان فعم ناكري خير وين تكبيس ناكن خير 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 لايف خبرو لايف پسن شيطان ددن شورت شيطاني دكن ديكو بوفكو خوكو وين لايكو دكابسينا لايف جند ديلن هين بالو ببه ام حقيقات هاولدن ام جوارو تشتي حقيقي هاولدن يعني الا تمر تشي جام خده خده فيديو تاع انه تلمس سير دكي وتاع مسيح رفض كريه و غيت بيلا مبفترين عرضه از هارم انجيل بخوينم از هارم كنيسه از حياة خوب تادم تلويس كنية وانا تنه فقوري خده طيب أه... تفكير کارم وی کتاب انجیل خواسته رقم دو یازده که جور متابعه علیه. تل کداری هم کنن کتاب به ترگینه. خیراتی چاوی باشی. صاحب همات باش به اهلیت باش. هموتش باشه. بیرن پرسیت سر مسیح چیه؟ الصدمي ترخص سر فيديوهات اف كرد بالشيعة اف براد قوت ولا حنك خود كر ما حديث ترخص شيعة دبيجن كرماش شيطانن ويقو نا أو ضعيفة متشكر هات شيخ ده شيعة. مجرد درخستن ومگوش خراب بيس. ودبيج وشيخ دبيجي يه دبيجي اف دراوة دبي اقلوي سفكه. مگوش الشيخ بطارة شورن ناباش جدك يعني إيه فايك قابل يك برافي أو حريك دلاوية. برأي جوان تصحيح معلومة اشتر بيجي بتتبي مع أو نافي وام معمم معمم شيعي. معم ميم عين ميم. اري نافي وام معمم شيعي نم معم مع معمم. نافي معمة معر معر. كردي معر. Ez nizanim ez xwe ez ez dînê şîa nizanim bes ez zanim zewac el mut'a li bawa heye. Ê min sunni sunnî min. Ez nizanim jam sunniya jam sunniya jî di Qur'anê de dibêje eger te û pîrekê xwe we hevdih hêş û hevdih berda dibe pîrekê te here dibe te here jam şêx û şêx jî zilamekî bibe derbasî pîrekê bibe û bikute pîrekê û paşê kanê li te biftile. Ew Suret el-Beqera Suret el-Beqera 203 Suret el-Beqera 203 her bixwîn. Na tu qutûlo tu bi îxtîsarê çêdikite. 203 ji min re bixwîn yala. Ma temrîtî ez Quranê hafiz kim û heya ji serê Xelas kitêbê veke î yekê bê darawe kitêbê veke Suret el-Beqera 203. Birayê Ciwan Ciwan Na te cara navê Kirmancî nexwendine te wî bi ereba re ye te bi dînê ereba re ye ê navê Kirmancî Çiwan Niwan ew car pê dinivîsê miyaw Dînê te jî dînê ereba ye. Ya min ereba ye me Bîra te tu bi erebî dixwîne. La na em bin qondere îslêm de bîn. Em îhtîlal kiribîn. Li vir navê Mesîhê te Îsa ye, te dibe Yesû. Rast wala na? Mişkilê me tune, navê wî Yeşû e, ê eslî. Ew ew Îsraîlî ye. Ez jî ciwan im. Hatim Almanya, ez jî ciwan im. Ez hatim Almanya bi min re gotin navê te Yuhan e. Got cema herfê cî tune. Û herfê cê re em dibin yê. Ê Yuhan. Ka Yesû ka Îsa. Îsa ev kitêbê ku te ana pêş min kir dibe navê Mesîh Îsa ye. Tu bi Îsa amincê nabe. Ez ez bawerê xwe bi Îsa Încîlê dikim. Quranê navê Îsa li Quranê ji naxwe çi. Ez baweriya xwe bi Îsa Încîlê dikim. Îsa Încîlê dikim. Ez baweriya xwe bi Îsa Quranê nakim. Yani Quranê ne kofî ye jê re. Tamam ka em ana bi dînê te biştexilin. Dînê te dibe çi ser Kurdan? Pelkê di cê jê bixwîne dibe Kurda hat ji Mesîh re secde kir. Yê Zeredeştî ji Êranê. Kî wilo ji dibêje? Încîl. Kîjan Încîl? Încîla a berê, Încîl Metta. Încîla a nih? Încîla Metta. Ka pêşmik li Kurd anîn. Wilo dibe Kurd hatin secid kirin ji Mesîh re. Navê navê Zeredeştiya berê Mecûs bî. Û tu here bo Daeş tu bibe Mecûs ê serê Na yaxî na. Mecûs kînin û Zerdeştî kine ya bira. Mecûs berî Zerdeştî. Lê zanebînê te pir daîf e em ke Tişkê xwe bi te re rahat bikin mişkile tune. Were. Henekê xwe min dike. Henek ji me tune ne. Ji me tûrûrû teye. E? Ez hatim ter qala diyana dikim tu min dikim mesxere? Na te nakim mesxere. Bixwînin. Mecûs, Zeredeştî, ava. Em kê mecûs zanibin çi ye? المجوس هم عبادة النار لأنه زردشتی بر خو بر روی ذكر تررر تررر النيران تررر والمجوس مجموعة أديان لم يبقى منها إلا الزردشتية فهي تسمى المجوسية الزردشتية. Birayê ciwan rihê me Zerdeşt dibe ez amintiya me bi îlaheke El-Qudûs. Erê û daxil mêj dikin ber vê xwe kuda dikin û daxil mêj dikin ber vê xwe kuda dikin. Ne ber ber rûyê dikin wekî Êzîdiya. Tu nizanî. Belkî. Em mirov in. Leno Zerdeşt jî bi Îslamê hat. Tewhîd. Em ê jî ava bixwînin. Ziyaret el Mecûs. Mecûsî em zanin Zeredeşt in e. Eh, em ê bixwînin. Em Kurd em ne Dibê Mecûs. wesecede lehu. Wesecedu lehu. Ev çî telkê xwe min dike tu tatî nifkê dibê wesecedu lehu. Bas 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 خلاص. See you. نور الإيمان وسجدوا له ثم فتحوا كنوزهم وقدموا له هدايا هدايا مريم العذراء روينا ذهبا وبخورا ومرا إيه ثم أوحى إليهم أوحي يا خدای گندیا تنبیه کر في حلم إلا يرجعوا إلى هيرودس الملك يعني هيرودس دخواست کرمانجا بکوژه فانصرفوا إلى بلادهم في طريق آخر إيه اوه پلکه دیدیه اوه پلکه دیدیه جنجیل متى إنجيل متى هو جوارو هو ده پشتی میلاد المسيح زيارة المجوس ده و إشي ما تمام. Nawekî viderê nawekî hem oy nawekî vê mişmişî kirmanc qewmekî jin in fehm nakim hûn çû qebîl dikin yek xebera waro bike me evo fehm nekiriye û ez nakonim fehm kim. هات كمان دين عربي نو هكي بعلمم لغتي كرمونجي اوكي ام كيف كرمونجي بخوينن كرمونجي كرمونجي بحيث تبسعطا بشورا بفكري. Sterknazên ji rojhilatên. Were. Were were were. Ji vana yeke mesele lîsk e. Lîsk e lîsk. Ova me nebişke ova. İncîl e. Eva xorî Xwedê. Ava. İsahê didiye Ziyaret-el Mecus İncîl Metta Ava. Metta dudu. Dibe çi? Sterknazên ji rojhilatên nefs hewn e. Ji ku derê? Rojhilatê. Rojhilat ku derê ye? Ku derê ye? Îran e. Ê. Niha gava Îsa li Bêtlehemê çû histina di rojên qera qeralîtiya Hîrodes de û welêdî. Ê vê stêrknazê ji rojhilatê hatin Qerşilîmê, Orşelîmê, Orşelîmê û Orşelîm ew muhafa ew ê Îsraîla Asîmê ye û bi gotinê ka Qerayla, Qerayla melek e, Qerayla û paşê Çûhûdanê yê ku bûye lê ku derê li ku li ku derê li ku derê ye. Ji ber ku me li rojhilata stêrkê wî dît û bûna ku em Pêrîştina pêrîştina wana li rojhilatê stêrk dîtin û hatine li cem stêrkê. Ji wî re bikin pêrîştine yanî sicûd jê re secde kin. Gava ku qerayla Hîrodês, Melek Hîrodês hewalî Îsraîl bî ê Qerayla Hîrodês Qerayla ji min e ke tim nov e derke melek e manesê xwe. Qerayla Hîrodês viya pêhişt ew lêrazî û hemû Orşelîmê ji ber ji ber wî hemû serokên xaniyên û elêmên zagonê yên gel çatine bes e. Ma em bi ser ketin. Hîna eva ez naxwînim. Ez hîna ez neketim xwendinê lûxetê kirmancî lê ama mişkile tune ye. Piştî em hatin Mesîh em kanin şorê Xwedê bi kirmancî bixwînin û erê Çatine bi me lanu me lûxetê kirmancî li Sûrê nexwendiye, eger me bixwenda min feqet ehruf der min li Sûrê xwendin li Efrîn 2014 2005 me ehruf tenê xwendin avîn doxê emrî min 15 nika 20 û tiştekim fe ekîd tişkê bi min giran e û çatin e û ne lehceya Efrînê jî fe ekîd doxe ez têkevim xwendinê lûxetê kirmancî ez miteakid im di çend meha de ez ê ortaq sivik bixwînim û ê didiyê jî ekîd kelîmet hene ez kê biftilim erebî sekim heta ekonim nika kî dibe qerayla Ê Qaraylo ji min ke bes wî PKK ye. Ji min ke ew navî gêndê ye. Niko min hat xwend ku Qarayla û li vi dere ez dinirim dibê melek e. Fe manesi şorê Qarayla yanê melek e. Te dî? Wî li cem min di layve de wî di min zimanê Kurdî. Fe yî were Mesîh qebîl ke heyatê xwe pê dê Mesîh êkê biftile eslî xwe. Bes e û bes e û bes e ji firotanê re. Lano Ereba bi zûre şûr kirin Misliman em firûtayîne wan. Wek behs harta ji firûtanê re em biftilin zimanê xwe em bi zimanê xwe biaxifin. Êwa. Ew ana tem ve dar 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 tên geş ji wara temsîh cûx dikin. Lo yorum. Konya yekî din derxin. Xwazim yekî ew Zuhêr Zuhêr te bê berê min te Ya van ji mêj xwestî werin werin werin. Yekê derê gest reqem yek bişînê. Wedî em kirmancî jî çişkê dixwînin o. Ew jî kuk cara me ve nekirî nexwendî. Xeyratî. Alo. طيب مشكلتنا شتاو خيراتي يوسف هلا هلا توشيتا رنده الحمد لله رندا بيرم برسيتا سر مسيح سر مسيح هتجني تو مسيحنا تمام ما فيش خدای خدای آخر که سری تاکه خدای تاج عبودیت شیطان خلاص که لانه انسانی بشیطان عبادت که اكيد في شورن الشيطان يكش دارن واكيد في درجة احترامه ورجية اخلاقي خوشه نجية اخلاقي ديني تانا فا آره او کم یکی ده دارخن ما تاکر ماره ما تدارخست مگو خیت ماره بس اچه بکم یعنی افجیتنه زویر دارخم مگو ایگو دارخین ما میترا دوتین خيراتي يراخد عمل دي وبابي تبي فرت بخير. والله ما بخير ساعته تاخش. شاوي براي جوان باشين اشتو ميفاني ترى. باشم تو چاوايا؟ الحمد لله تصاغبه خديش ترازي به. خدای شما گیراسی خدای گلک حشمه دکی. صاغبه كم برسي ما هبون اجبو في مثلا قوم مثلا يك شيء اسلامتي هر تيك ديانتا مسيح ده. ایجا مگو مثلا ویگا ما کتاب میتاب نخوندن ایوانا. یک چاوا به یک کار مسیحی مثلا ویگا مگو مثلا یک شی اسلامت گاوا خو بقلبین هر دین کی دن دین مسیح. مسیح نه دینه تکه تج اسلامت درته تج دینگی درته تودگار باوریه به خدا رو. او جی پیوا خودش جی مسیحه. ما پیوا خودش کدره ما ناز کر دغا ما هات انجیل وکر ما خوند ما گل مسیح نا. يعني سر دين خود تعالى ده قسم ديانتا مسيحي ده. نه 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 دیانت با خودتونه. دیانت تنه هبه ایدنگی کن جهنمه. و دیانت تنه پیوا خوده هیا و بس. و علاقت های مبینه ما و خوده دا. او جی به مسیح بخوینا مسیح لسر خاچه لسر صلیبه ام وگرینا خوده. يعني دل مجده في انجيل بردن بقوتنا خدير حلو. ده گوری انجیل بمشه تو گوری گوتنا خوده دمشه لانو گوتنا خوده حس کرنه گوتنا خوده نه تاره سری ازدیا خود که. اره يعني الجوري بين الجورا كيجا ديانتي بمش. گوری انجیل بمش انجیل. ها ها اه رحمة بافي ايجا فيغا اجبراي خوربيج مثلا فيغا ولو دليل كي يعني ايش مش كتاباتنا وش اياتاتنا خيو ايرو تي رسالة كي بدمي واقعي عقلي منطقي. چند بفي رنگي تتشكي بدم خيو منش كتاباي ومنش تحريفاي جملة بتاعنا ومنش شيخاي ومنش ملاي. هكا جملة بتاعنا بتاعنا. ده قسم زواجة ده قسم زواجة آه مسيحي ده مثلا شاوان شرطي وعاداتي وتقاليدي وديانتها ومثلا زواجي ده ده برداني ده دخوستني ده درابورونشنا واد تكارش مر بچكي بباي بخير اخو بابا موضوعك دنا جامع. Dîsa te re bêjim. Dîn tê de adet û teqalîd hene. Mesîhiyê ne dîn e, fe adet û teqalîd cem e tune ne. Cem e Xwedê aqil dayî me û em bi aqilê xwe bizewicin. Çawa? Û tiştê tewr muhim ji me re hewl da Mesîh ê pir muhim got, divê keçik bawermend bê bi Mesîh 100% ji dilê xwe de û kurik jî bawermend bê bi Mesîh 100% wisa karin bi hev re bizewicin. Eger yek ji wan ne bawermend bi Mesîh 100% nabe bi êdin re bizewicê. Eva yek. Ê diduyê zewac ja me ne em bi zêra û dara û çîk çiqasa zêr te kirî jê re hew ho qasayê 1000 euro e te du qulpik kirîn û dîsa mişkile tune. Okey a heme şî ilmiyen ti bifikirê. Ino dilê we wek hev e, fikrê we wek hev e, wîn ji hev teemil dikin, wîn herdik bawermend in bi Mesîh 100%, wîn xizmet Mesîh dikin, ev tiştê baş e, wîn ji wisa bi hev re munasib in, bi hev re bizewicin, perê kurik tune ne, Mişkile tune ye. Eger kanê du qulpika bikirê, kanê bikirê. Eger keçik razî dibe wisa erê Ewropê razî dibin bes ê Sûrê çetin e nizanim çawa ye. Fe wisa ye zewac li bo me. Û ekîd paşê talaq heye, talaq jî tune ye bo me. Îze eger pîrekê ya zilamê wê çû Yani guneh kirin, xiyanê kirin, kurik zilam çi bi yek di re razî ya jî pîrekê çi bi yekî re razî wisa telaq çêdibe. Yan jî yek ji wan bimirin çi dibe? Telaq çêdibe. Wekî din jî Yesû el-Mesîh hat heqê gunehê te li ser selîbê dan û eger te pê bawer kir tu ji gunehê xwe xilas dibe û eger te heta mirinê tu dî Mesîh meşî tu cehnimê nabînî. Yani gerek muxlis bin bi hev re pîrek û zilam li gora li gora Mesîh wego yani her du Mesîh bitabiînin tu dibê muxlis bin ji hev re tişkî xweş e yani bes yani zewac li cem me te dît çar car e çar car mesen vêga te got mirin baş bû piştî mirinê û xiyanet te got meselen nexweşî qismê nexweşiyê mesen pîreka yekî nexweş ket Cema ê yekê çor jin tune. Adam û Hewa yek yek. Hev re zewicîn û yek bûn. Fecema îza tu zewicî û tu here pîrekek din ma got talaq çêdibe. Ew çi tê hesêb? Ew zîne tê hesêb. Te zîne kir, te xiyanete li pîreka xwe kir, ev zîne ye. Çi ye? Ev tişta ne pêrûz e li cem Xwedê, lê Xwedê dibe li bo me dibe çi? Dibe eger du dib hev re zewicîn, dibin cesedek, dibin yek û yek ji wan çi bi yek din re ew ceseda dişkê. Li cem me gelek pêrûz e zewac û çi va te got Yaşela? Te got çi? Xiyanet, nexweşî meselen çêbû bi pîrekê. Nexweşî. Okey nexweşî jî Xwedê ê me baweriyê me bi Mesîh 100% e. Ez gelek ji Mesîh hez dikim û yanî ji dilê xwe de dî Mesîh ketime û ez yanî ez ji Mesîh re diîşim û Mesîh çi bi min çi bi min de zor spas. Eger nexweş derket di musteqbel de eger zaroka nîne eger çi biye xelas. Ew ji min re ye û Mesîh dibe eger yanî çi te nexweşiyê wê hebe yanî ew bi wê nexweşiyê dibe îşiq li ser miletê dûr xwe. Yanî dibên gulê hele ev pîreko nexweş û der e û bi Mesîh girtî û bi Mesîh tebşîr dike û hewl dide. Hinek hene nexweş bûn der Xwedê pîs e, Xwedê nexweşe dayî me, Xwedê dûr xwe ji xwe. Yani çê nabe bizewicê got meselen nexweş bi çê nabe zilamê wê yeka din bîne. Eger mir dikanê eger nemir xelas. Ew qeder e. Ew zilamaya ew zilamaya zorlixê nakişîne wê çaxê yanî ew zilam yanî Meselen li erdê bi karê malê yê tedît, karê zilamê, karê zaroka yê, yani piçkê zorlixê ew zilamê têkeve tengayê de meselen her şixul û were malê pîreka wî li erdê bi yanî meselen go yekê ji xwe re bîne alî wî bike ne çêtir e. Yekê bîne bi ku xwişkê di wê hene, ciya wê heye, fulan heye kanin alî wê kin, bi wê re harikin malê pak bikin der. Ema tu nabe bi wan re razê, nabe tu zîne bike. Te zîne kir, zîne guneh e. لانه ji bidayê de Xwedê got, Xwedê got çi bi Mûsa re? Got yazike di wesayel eşra de çi la teznî, la teznî. Ev wesayel eşra de la teznî. Namaş te zîna bike. Te zîna kir, te guneh kir. Te guneh kir, cehenem e. Na wala stara te zina tişkî pîs e û ne baş e. Û belkî birayê ciwan pirskî min din li ser meşrûbê heye. Yanî ew qisma ya çawa derbas dibe tika ez karim bêjim bes hema vê suala hanê jî û ji bo ser te dirêj milet fêdê dibîne. Wilo yanî ser meşrûbê me xelet fêm kiriye ya wa xelet fêm kiriye yanî meselen li ba me li ba we çawa yê meşrûb derbas dibe qismê meşrûbê de meselen. Meşrûb. Meş, Mesîh dibêje çi? Dibe serxweş mebin. Wîn serxweş bîn, hûn ê çi bikin? Hûn ê guneh bikin, hûn ê zîna bikin, hûn ê xelkê bikujin. Ku Mesîh çi dibêje? Serxweş mebin. Te serxweş bî, te guneh kir. Ê didiyê ha bi bes, ha xweş tarif bes. Wilo bi saeta te gelkî xweş û spas. Te eciband lê ne eciband mesele. Na mesele waqiî ye û sed sedî ye û tu camêr layê camêra tişkî xelet tê tune bû. Saeta te xweş. Ev xwedê rast e. Ne wî dibe her bi çara pêncara ne wî dibe ê eger te her pîreko xwe berde û eger wî dixwazin li hev biftin li piştî we telaq çêkir dibe çi? Gotinê te di cihê xwe de nin û sed sedî û gotinê te çîka xwarbûn tê tune û yanî bes piçkê li ser erdê yanî Waqi'ê ke wî qismê mesîhî îxtîlaf heye bes gotinê gava gote gotinê rast got elaqê min bi cehdê neketî. Ewna li gorî kitêbê nameşin. Ewna ja me mesîh dibe dibê tu bizewice û paşê tu bi keçikê re razê. Ewna na ewna li gorî încîlê nameşin. Ew li gorî aqilê xwe dimeşin fe ne mişkilê min e. Omer min jor mutabaa ke Omer wê kitabê dixwaze. Tu dixwaze încîlê bixwînê? Ê spas û saeta te xweş birayê ciwan û mala te ava li ser gotinê gote ji me re gotin û saeta te xweş. Saeta te jî xweş. Abu Dilo kî ye? Kî derxist? La ê me ne got deng kir law. Daqokê. Hesabet feyka we dar naxwînim xwe ha ew mekin yanê daqokê kam ew bin Efrîn dijmêj xwastiye. Çû bî hey tune. Îvara te bi xêr. Îvara te jî bi xêr. Bîrin pirsê te çi ye? Wela xwî pirsê min bes li ser şêxekî ye, şêxekî îslêm e. Ji Mehmûd Hesena te nos dike belkî. Li dînê Mark rûniştiye. Bes heke fek min xêr diko vîdeoyekî dinê ecar do xistiye ber Filistîn xwe dike cir cir dêdêgirî. Dibe arin milet arin xwe bikujin, arin ber Filistîn xwe bimirin hûn şehîd in. Li huriyetê û derê xwedî bi we re sekin hûn diye xidikî xêr hew nûrê. Li Dînîmark çav fehm kirî di derê do. Derê tama şêxkî din e dibê herin berovê hemlîqû ve behlîqû bilnîsa ellezî na elnîsa eddewatî bilbêkînî. Lo vîdeo do xisî tu zanî 24 saeta do çiqo like vero çiye ser Facebook. Milyonek like vero do ketiye. Bizom çiqo milyonek gene tobe ser Facebook heye. Lo xedek xêr haw nor de degriya le te videoyê gende bibînê ister bi çayê te dikef te dibe gerek nuka zarim de qondrê xwe de linkê xwe kim bicûz te bi xwe sarê. Tê bes xwe Filistîn gînim. İşte o. İşte o şeytan û ana kar dike. Xelkê ew dike işte diheridînê ser teşqal û kuştinê. Hela soz dînê selam û mehebe gerek hûn rûnin dua bikin ji Filistînê re li ela û esa yani Xwedê wara kar ke Xwedayî İslamê Konî wan o ke No, no. hücum kin. Qatilu. Na wa dibe dibe hücum kin herin dibe Xwedê li huriyet li we sekin diye î ber Filistîn ve şehîd e û her her dibara dide girî wek jino. Videoyê gînde ku tilê bin re hele. Û xwe jî Dînîmark çav fan kiriye cinsiyê birê dibe Dînîmarkî me. Ez zanim cinsiye ew e la yecûz. لا يجوز التجنس. نما شيخ لا يجوز التجنس بالجنسية الكفار. خيا قربون چاویتا خيا ديكم شوريتا گشتك منطقينا ولا زم مكجورة مكتوبه مسيح من اخوندي بصراحة اب خوي اسلام زم كان في ديني بقاورم زم كشو بقاورم. بلا بلا بديني بلا شيتا بديني تنا زورة شور كر المسلمان. كتابه انجيل كتارن بعربي وزي بشو وزي لا تو چه دخوازه کرمانجی دی زاتا لغت کرمانجی خوندیه تکونه کرمانجی بخوینه. تنا خوندی تکونه عربی بخوینه. فهم که پاشه بعلم لغت کرمانجی و عرب کرمانجی جی بخوین. نه. ولا بس عربي زون ولا تخسر عوف كتادي سوري غير عربي تشتنا بلغته ديني. اساس خدي خدي بعربي ده انك ساقي بيو ذكر لا اله الا الله محمد رسول الله وبريت كتك افقي بس عي خديك انك خدي خدي شي صحيح خدي محمد ملحده؟ از نظام خدای محمد دبه از ضعیفم دبه من کش بار مفان خالکه بکوژن دبه کار کفر و مشرک بکوژن و نه جهنم دبه بکوژن گندی انا کم گندی بکوژم. او هم بکوژن. نو نو ل ل دبي تولي زمان دبي محمد كبمري خدي كار بالنجو او ملكي كندبو كلميكن الا محمد كباكي حفصة حوري ببم. عفوا حفت حزر حوري عجب خدي جنك شوي ببي. تقريبا خدي. خدای گنده او ملکه. او اكيد اجنبي ببي. نو او كار لبالنج محمد لميك اسبع محمد سرجن رويا. آه إن الله وملائكته يصلون على محمد. لكن ملائكة وخدای وكم دبان محمد كان أورته وجرى سجدة لكن يعجب حرية كيشكي برتري محمد جوي برتري لإي ويج محمد برتري إيده محمد برا اي محمد برا يا. لو سعيد كتبين جيت شو تكي شو تكتر مشتي كداري هو لازم منطقوك من ألمانيا فيرو دبين برجلن فيرت. نزيكو تقريبا نورنبرغ ساعات نفكش مديرة. ساعات بيزنا. البايرة. البايرة. باير عليه. تجمرة آه، رقم داده سر خواست بشین و عادی آدم واتساپ دارو دان کن از کتاب اشتارو بشینم هدیه. الروسي والله. بس وق قروني يوزي بكتب عربي فصلات ونجم درس اللي وقف شوري عربي هنا بدون نجمة وبدون ده. اللغة حديثة اسمش كده يعني. أوفد به وبعدما ولد يسوع في بيت لحم الواقعة في منطقة اليهودية على عهد الملك هيرودس جاء إلى أورشليم بعض المجوس القادمون مجوس كرمانج زردشتين جيران هوتن جم مسيح قادمون من الشرق إيران يسألون أين هو المولود ملك اليهود؟ فقد رأينا نجمه طالعا في الشرق. هنا يزمش كريم نا تشاتنا. داس باش كي كي اشتار بخوني. دوت زونه في قروني دو تشاترين مهود. أكتر تشاترين مهود. ها دبي خده بري عرضه چه قلم چه يوم لو طيب کو تاریخ عرضه مده دبي تاریخ عرضه تنا يا خده زونه. لو دات قروني تا دبي خده نه قلم بري عرضه چه کری طيب کو تاریخ مده. چو وقت چند سال عرض چه بیه؟ دبي نو. يعني حتى قلنا الاسلام خو سر تاریخ خونو ماشن. تاریخ گندی 1400 هجریه سر تاریخ خونو ماشن. دولت گندی سر تاریخ مسیح دماشن. معناته مسیح دغريه يعني ياكي فوش تكيجوغ بيا بعد الميلاد. ميلادي كي مسيح. وچه تاریخ خود زون اليوم خو دولت عرب 57 دولت اسلام سر تاریخ هجری نو ماشن سر تاریخ میلاد ماشن. اره هجري قاب ما بيفهم الشعب تمام اخوي خي خودش روزی بیازر رقم خو سر خوش برو بشینم ساکت شويه چه خود کلفه درد به هذا بلاش هدية اشترى هدية شقيارة هدية. از دل بخم على الروسي والله. اره ساعتها ماشي كلام كسيرات كتاب كشخو ولك ألو. هاي. كرم سريت ندان ممكن خلاص ها. شمانو تمام بی. دم گستید خود درخن. کام گشتن کر. سایمو بشار و حسین و سیفدار. اوکی. لا لا بكرم حسن حسن حسین تا کوک دار نوخم. کوک رند تا تالخو بیلکر. کن یاو. و یووه. Yala. طيب هفجي تنام كوسي افطار هو كان في دوخن یکی در گس رقم یک از مشکه همه و پشتی سیفدار ترخین اگر سیفدار هاید لایو دو او عفرين ما في كتب مقدس ام كونن برنامج بواجنن الى عفرين اره لولي No, say siratek dine siratek dine دعوة كلا يكي برخوش ريكي جناتي ريكي خدي المسيح كوني او هافا هافا وديا وديا إما هافا إما ناوي بوري حنج وسربقه تارك الصلاة كافر إمية باردة كافرة كواري كشتن ترورت إما ونويا إما ملكة أنا يا برك خدايا تتخوزت غير كيرو هاره گرکت حیات خو بده مسیح گرکت توبه که سر گناهت خو و تو مسیح قبیل که لسر حیات خو اره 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 زیرش حسین اتا کوک در نوخینم کوک حسین حسین تکی خبر رو بکه تکی وارش ورش شیطین به ما رو بکه ساعت خوش لجیر به داره جیا احترامه نه خبره مرحبا بله چشیتا هلا عروسي شونه هم التاني ما شي مرنده اكي وبددكم نا ماشي ياك دن دوخه تشوا راندم تشوا تحكيت والله الحمد لله اوكي تقريبا برسيتاتشيا ورا تبعت امريكا رندا سر جناتي ودارو دين دكي كاتم صفحته تمريكا كوبر لو اشتا حرياك شبوني خوايا شبوني جنة دبع خالكي بكوج وخالكي بشالحين ودورة زيتونة قدك او بيلي اما دبنو اما دب ورا سر حسكرنه دانكن ام عويلوكن ام ياكن ليه وای شورا نموی بلاش بیر بکن. شوره چه نموی؟ حس کردن و درو. آه نا اما نقول انجيله مسيح دبا إيه بما ايمان كر ماشي هاو و اي وانا دن وانا د ايمان خو بمن كرن و ديما دماشن عويلات ليه؟ عويلات انت مسلمة؟ ها؟ انت مسلمة؟ لا لا مسلم فيتش تو هاي جام جنده انا انا مسلم اخو مسيحي ما انت مسيحية؟ لا كان اه اهلا وسهلا. هلا. اهلا وسهلا. هلا هلا. طيب كداري والله عفرين. اه در عفرين. خطر خطر. در كثير لايف خطر. ايوه انت فوش. آه همه قشوره اونا اونا سیاست دن کن. انا نه سیاست دین اسلامتی عشقه و این دینی اسلامتی بله میگن ده پرتنه نه؟ تخیرشتی الان حدیث هذا گونه ابا یک اد دیه مسیح حق گناه مدن لسر صلیبه. هم خلاص کرنش جانمه. بکت خلاص به. دور نیروز یه؟ نه. آه. اوجی کپسول. يعني تو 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 مسلمي تاخو قلبهم صار مسيحي اكيد اكيد لانه مسيح حورك راس حورك دغري ما خديك. Axe hereke wî xwe here. Bixwînin işte bixwînin İncîle bixwînin der bikin te nas kir. La me heft sal sefiyekê xwend bûş bî. Awa sefiyekê bî. Doxê tu were şûre Xwedê heq bixwîne Xwedê te re hore kir. Erê. Wala tu çi dişoxlê tu li ku ye? Axo li malê me. Al malê me. Em gîl malin tu ku derê kuro mentîqê. Tkelek min keman me şerş kir. La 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 gene em gene em emalê mekbezê ne. Ha. Ha. Seke? Ha. عادي انا كامل ده معك عادي يعني المشكلة طلع كي منطقة شو كي منطقة بيلت الألمانيا تلقدر منطقة حيوان ما اه عادي. بس الألمانيا ألمانيا يلا وسهلا. اگر تخوازه انجیل بخونی اگم سر برنامه بشی ما به درات شما رو بخونی والله انا خوندنه ما اینا در. یتکنه ببیسید برنامه دو. اه قناه خوزه. خالص الجامع چه دکی؟ نه ساعت خوش خدا پیروز بکه خدا قوت ابتده اره مشكلاتنا شخورة ببيسة اسمعوا إلى جوان لعلكم تعقلون أكي قرآن وادبه دبه لقد أنزلنا القرآن عربيا لعلكم تعقلون يا أجي كرمانجم عربي فهمناكم أجي بابا قول جوان كان بلكي وين زونبن ليه المهم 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 یکی گز در کف رقم یک بشینه و انجیل دخوازه رقم دو دی آزکه رقم انا كمان عربي تا کدا عربیه ای دخوازه انجیل بخوینه رقم دو دی آزکه کتاب بلاشه وین کدا رو نشتنه کنن کتاب بواگینن اوکی کردی ور ور انترنت تا ضعیف انترنت ارنانت ارنانت ضعیف ارنانت ايزي اويتا ضعيفة حسابه ده فيك ودار نوخينا كان حال انترنت و تو مشارکت که تا گس خواستی یو که تا داخل مجم فا او بکا نو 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 اوكي لا اوكي وني او متى هندو كرو اونو اشتهر جنب شو تاخذ تبي على كل حال يسوع المسيح برجع حازك ورن دعمكن ورن انجیل بخوینن ورن بکرمانجی خدای را دانکن شر خدای ریگه راست بخواست عن خدای الوار رحمه و ریگه خال و امین لا انترنتی تا ضعیف ضعیف ورن ریگه خدای ناس کن ورن ریگه خدای ناس کن کام اوی درخن دی جی ربی برکک ساعت خوش ساعت خوش. سلاوا خدا سر تب براک. تفراتي سلاوي خدای تارو بيجي. تشوى تشلت راحته. از راحتم بكيفم تشوى. تعبد اللي برا. شتا شو حالتها دمتها. ایشی مرنده دمشه. آره. Buyurun. پرسیتا چیت که چه حولده؟ پرسيمة پرسيمة موبایل ترکیه ما. اوكي. وكاس كتب الخزام حاضرا. بالتركي بكرمانجي بعربي بانجليزي بفرنسكي چه لغات دخوازه كون سرخوازدن کم كون جرب من. مثل تركيا تكتب بسكوني بالوكي. Tabi. Ne min berî vê bi te re got, min got kes îza kes Tirkî heye dixwaze em kanin pêgîninê. Abirê Xelîl nas dikim ya ke navî xwe Xelîl e ew jî bi ecnebiya re kar dike der. Ê pir re bi wî re jî hewl didim der. Navî gende Xelîl? Xelîl. Neykûn Abu Xelîl. Ha? Abu Xelîl. Na na Xelîl e. Xelîl e ew Qesîsî bi ecnebiya re na na ne qesîs e na. Adiye. Bi ecnebiya re kar dike ew kitaba dide giya ji giya re dişîne. İnan ki nizam bira kê min. مشكلة tine ez ji te re ew bikim îza eger me dît kitab gereke der ez ji te re rîsalê bişînim. Ser dilî min re. Tamam Xwedê te pîroz bike, Xwedê te biwefqîne. Û Rebî berkek. Tamam birê delal bidox. Ezraîl te der naxim, te der naxim. Îza bê fähig war net tarsok. Hallo aus Deutschland. Okay, sehr schön. Deutschland. كونيا سؤال إنجيل نزل قبل قرآن أو بعده إنجيل بري قرآنه برفين كان فيدا عزرائيل تا بروفايل ناكري تدار نوخم خيراتي الو مرحبا خول از ناخولم الو از ناخولم بكل كرن اگر تربیم شیخ شیخی مسیحی انا شيخ نجيب ناز بروكيتا جوانم سر سر من سر چعبی من هلا بی ساعتتا خوش بیرن تاجی خوش تا چیه؟ خواستکی تا چیه؟ فكري من من أنا ضد كافمة وأنا ضد إسلام وكيد بين آمنا بالله تعالى وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره ای يعني ب... دکه ها؟ وانا گیو ایمان دکه ايمون ده كم لاني خدي راح دومن خدي شعف دومن خدي وقل دومن خدي رو دار خست خدي رو بر خدي بارون هوني خدي خو يعني اوفج عرضه دار خست هفو جيب امري خدي و پیغمبر جي ما كاس خدي ناديه پیغمبر وطن سر في عرضي ما رو گوتن خدي هاي وما اينون كر كاس جواب پیغمبر دي كاس جواب خدي دي كاسك نادي ما يخو مسيح ديت كاسك نادي مسيح حتم مسيح نوصل بوندر بالاساس مسيح رب العالمين روكر جام خو مسيح دبي كذا صار بوندن مرو گندر را کرن چومر دبي صار بوندن وحتى نقول حرك من ذلك ذكي استيخو دبي في انسان صار بوندن اما اما نفسي من انبياء نتصل بوندن رب العالمين دار جام خو شبيه كرجيرو شبيه كرجيرو رب العالمين دار جام خو رو كرجام خو وس تدي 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 لا انا ببيسا باش امي دانكن امي شهر دانكن ميدالية كم ميدالية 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 تزاني چی ميدالية لا اريش تا يعني هو حطوه في ذري انا ام اوروبا سيري بفون مسيحا يعني بكاس اعتراف نوكر حطوا مسيحي خو اعتراف هذا هو الشيء صار ستيوي هو الشيء صار ستيوي برسوه برسوه پرسه ما بده شکرامات اوه ميدالية چیه طب تمر انا زو مثلا في ميدالية كذا ذات ميدالية دكن دستی خو دكن استی خو تا گود استی خو اه ذيك استيخو صليبه و نوی خو نه ميدالية مريگيو زنجيرة آبا اري اري ميدالية ولا زنجيره ولا اي شيء آبا صليبه زنجيرة زنجيرة اري اري زنجير نه ميدال ميدالية تزانه چیه ميدالية کلید کلید اوکی کلید و ميدالية پیوه آبا لا اوكي مثل زنجيره ولا ميدالية ولا اي تشت المهم في يعني يعني ب ب يعني يعني انسان بيقلها على التشتو نا نو والله عم كرمونجن عم بيقلها من سير عم بيقلها عم بيقلها من برتشتو اوكي نكو اكي ببم فلان ونوكر ولا فلان ونوكر ولا داعش تري ماري كشت امن انا بس كان بس كان از اوكي بس كان از مایکه بگرم امانا نقاش نکن ده امانا نقاش نکن که به سر هفته فیشک و باون تنه تک تک انا حظنكم اجي حظنكم انا بس باشه زور سپاس اوكي أه تدبان بيقل دانكن امي بيقل دانكن. Tu çi watî bi min re dibe inu Xwedê inu Mesîh nawetî kuştin, nawetî salibkirin, Xwedê gende em re kirî ezmên. Çû bî wana bê nakin, nameşê wana. Cara însan nemiriye û Xwedê gende pêk bi qulaxa girtî û rakirî bana qeyna kêrgir. Cara însan hat vê meşê, cara însan hat dinê û bavkî kende tine ye. Tab tu jî vê fehm bike. Ya Rabbil Alemin. Hu bilene kelimeta hu eke ê Xwedê kelimeta hu alqaha ila Meryem Suret Nisa 171 kelimeta hu alqaha ila Meryem şûrê xwe kirê çê Meryemê û qiçkê Meryemê bî û bidinê ket ê Tabrında yani yahlaqullahu ma yasha. Ê xelas. Erê Lo mişkilê min yan em giştin tolî dinê hîn hew dibê war ber min ware hîn hew jî dibê ber min ware. Seyidna Seyidna Muhammed aleyhi salatu vesselam yani heta Kur'an jî dibê seyatî yani heta İsa dibê seyatî nebiyen min ba'dî ismuhu Ahmed fettebi'u. Camet kitabê gende de wê tişta tune Mesîh Kur'anî de Kur'anî de Kur'an em pê îtîraf nakin nûbûet ser tune ne. Fa Mesîh dibê dî min re enbiyayê virakekê werin nameşin îmanê xwe pê bikin. Ew jî Muhammed dibê. Muhammed aleyhi salatu vesselam ki virake me heta dinê kî virake. Muhammed aleyhi salatu vesselam kî ser dal me dike? Ji min re ewil de. Ha? Kî ser dal me dike? Me fehm nakim sorry. Sorry sorry lügatê kufara da meke. Te re cehnimê. Em em xwe bîne qizilqurt vê Ewropê ê. Ula kalo. كامش على دينه كأني كامش على جمرة من النار يعني في أوروبا وانونا ولا سوريا وانونا ولا هف دنيا نهاية دنيا في تطوري زدا وفي في تشتي تشذبي زدا هف نفس الحمل تافضل والله على على كل حال مشكلاتنا مشكلاتنا بروبلمتنا امشي وكذا دانكن امشي لغتي كفور هي كان جعنم دانكن ناجوان بو ام نكونو مريبونو جي كفور وني كان جعنم فاهل والله العظيم امن يعني محتويتها هو هو التادمينه بقلنا تشتي تاجينا ما يسوع المسيح حط صلب كرنج كتابه قشتكو ش قرآن جي ش انجيل جي ش هر درك جي فايتن لسر تا گرته با ایمان خو پی بکه لینا. فيسوع المسيح شوري خدای و شوري خدای جي كات مريم وبحول بي وبدنيكا مسيح وخالص. تا ایمان خو شوري خدای کر تخالص دبه شوري خدای جي فقط يسوع المسيح دبه دنيا جيدو. شوري خدای سيدنا عيسى عليه السلام اينون ذكم و يعني داره ختم عيسى ذاك عيسى كي عيسى قرآن كيا توتي إيمان عيسى عليه السلام عيسى يعني شور كتب دوكاتن التوراة والإنجيل والقرآن والزبور يعني شر رب العالمين دوغ السلف في في دنا من عندك بس امينو نوكن يعني حرك تشتو خدك ما هي ايه مسيحة ولا ايه اسلامو. كيف تارو جود قرآن كدو كافي بس كيف زونه کجان کتاب ترگ و قرآن که دا کفه بس و کتاب بمداره که بس زونه طب تمر ب تمر ب كجان كي ترغوت توراة دوكات ولا انجيل تمر اورات مو اي موسى موسى يزمشكر ام موسى فراك دارخن فخدتنا فوصل عشرة. طب تشو تشو بخنبري ما محمد عليه الصلاه والسلام فراك دار دخينوت اي خد دغري دار دخينوت. لانه دبيتش دبي نوفيتا تشيا نوفي ما ماذن. ها؟ ماذن. مازن. اه. لانه في عرب الخوكري سعيد لا يهود مع عرب ما يهود مع طيب تقابل لك ايه تا سورة بقرة خوندي. خدي هذا طرنا مع شيخ بس انا الحمد لله خدي انا سورة البقرة دسدو دسدو س او ياتي دسدو س بچ دبه اگرورو تا جناخو بردو. اوکی تا بردا طلاق چه بی نظامی؟ و خواست اونجا ول هفته بفتلن. فمیگه چول هفته بفتلن؟ گرک ده هر جام شیخ جنه تبه به جام یکی دن بگندیه رو خاوکه شافک خو پاشه تجن واره رو بزوجه. خل انا برجو مسألة اوكي برجو مسألة رند فهمك بس آقا که سوالم جواب کو پاشه خاوده. اكي جوابكم. تذكر اكي جوابكم. لا لا مش بس دقیقه که بس دقیقه که مش تارو مسئله حاول دو و اویت جیم دوتا تسر جنه خو في قابل لك لنا جواب كف كف قبل هذه مريض ديوث قبل دقيقة كف قبل نو كذا مثلا اوكي اوكي بس نتواجو بلا دانكم جي بلا دانكم اوكي يا اري اري بلا دانكم نتدانكر بلا دانكم كفر كر كتاب كفر كر. Da erê erê tero dibê zewcê telaqê yekê û ê didiyê û ê sisiyê tu digînê vê merhelê manê manê vê nagotî ê sisiyê nagotî yekê û didiyê sê bes telaq çêbî û dike jin vel jinê xwe biftile gerek tu yekî berde ser jinê xwe No no ev tişta tune ye exê ev tişta tune ye ba'dî sê telaq û Kitabê ve kitabê ve kitabê ve kitabê ve Adan erê ba'dî YouTube û kitabê û ba'dî sê telaq û noma şî bi telaq tenê نقاش نامو نقاش نامو نقاش نامو خالص نقاش نامو ته کتاب سعادت خوش انا قدم زده مثلا دان كم بخوينه كتاب فاك بخوين جمرة آياته يلا من من سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام شعبي من ورحي من وبري فينا في درد كبير مرة بابا سي سيد سيدك محمد اكذا مرة بابا هرملو ميرك كوهر بجنة رخاوك وجمعة لا نوانو يا اخي نوانو يا ابو بترد بعد الست طلاق يا خون تيكا في يوتيوب تيكا في جوجل تيكا في قرآن بعد الست طلاق ليو تبقى گوش تگو ای وانو بکه دویسه يعني طلع اول طلاق از وی دویس نخوازم در حیات خدا. لا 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 نخوازم. خلاص نوانو نوانو. ترى فهم ناكل تدندك او مشكلة يلا جمر آيات بخوینم که فهم کن. یالا ده. هر جام خود دندك نو مش جام خود دندك جرك دبي بعد سنة خلو جنك هود باردون ای چوره نو مش بفتلش ابو عقوبه. امه خو قرآن دخوازن. چو از مشکری؟ درخ بخوین یالا. جام خدا تفسیر مکه تفسیر تنها خوازم. تو تفسیر که جام خود تفسیر نکن. از خو کی از مشکل اش سر آوردم یالا. اووا یقول کنی او یووا ها. چند شروشه بخوین مرا عمل بونه فهم دکه. فإن طلاق فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلاقها فلا جناح عليهما. إيه. ايكي وهفده برضو گو عدد گو چار گو پنج گو دو فاول ندو گو ایزا تا جنه خو برضو و تو دخوازه جن فال جنه خو بفکره چه؟ تنكح زوجا غير غيره. بابا 2024 في عالم الجنيه خو برضو فتلوندي نقل قدودو سيو تشنابيا هاي اول مره دافيد بيسم اول طلاق اول طلاق. کتاب نخوندی. مشکلت از زنه چیه؟ تا کتاب نخوندی. تا بس ترو چیه؟ تا خوندی و فهم نکردی تا چه ام واقع بعيشن ام نيفي عفريني ما ونيفي سوريا ما ونيفي بس دخوا که بسکنینم. که چو بسکنینم؟ اوه عشان خودت عندكم. كوني سورة البقرة كوني الكرقوتي بقرة. أبا سورة البقرة دسوت وسوية. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. إيه إذا تباردو كراك چبكه هاو شيخ چبكه جيرو يكي ببينه تنكح زوجا غيره. نكاحية جنبو چيكن زواجه. یکی دن واره گنده نکح که شاوک خو ورو خاوکه و پاشه ببه اوکی مازن ورجن و بفتل جنه خو. لا خول نوانه نوانه. آیات هنا آیات هنا علماء جهاد در نخون. تو سورة البقرة. سورة البقرة سورة البقرة. ام چاكن ام چاكن اره تجربة بيستي. یکش اول جور جنی خو باردو رویدن جرف جیکی جرو هونی تجربة شو بيستي اگر تببع كجم والجنة خو بفتلم تكارجام كيت كارجام شيخ. شيخ إيه كنو كح تنا تنا ذبح بعد السي طلع أو جام تاتنا ليه أو جام تاتنا بس جام شيخو هاي تشو جام شيخ تكيب مجنة خو برضو هي وكجم ولا بفتلم اكيب طرب سورة البقرة دسدو تسود به هنا. وهم كي جواب كن تنكح زوجا غيره. إيه اوفا إذا تزونه بخونه تنكح زوجا غيره. ضمه. إيه. كمال آية درخ كمال آية تشوري تشحات كنت درخ ست شوري شحات أوكي وارد جيبوا خوين. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعان إن ظن آه آه أن يقيما حدود الله الله وتلك حدود الله بينهما لقوم يعلمون. إيه. كوني عدد هاو نادا ناقود سيجن وكيتا قود تنا خلاص طارد بيت تاجنه خو بردا كراك شيخ يكي لوي خو اي يكي دن هونه و برد سر جنتا ورا خاوك شافكه و پوش تیوار جنبو لبفتله وانو بس. ايوا. İşte ev te qabîl dike ve ser jinê xwe. Jinê te vê qabîl dike? No o. Kes qabîl nake. Te got î vê ayetê bimeşîne dêwîs e. Fa Muhammedî te, Quranê te, Xwedayî te vê dixwaze ji te. Te qabîl nake, xalas tu ne Misliman e. Fa mê te bi cihil ji ber vê dînî ve dîfa meke. Tu do ket, do ket. Wedî! Wedî! Kanî jin hene di lay vê de jin a dixwazim jin derin vê ayetê bixwînin a dixwazim dengî jinê di kirmanc de bibîsim ser vê meseleno vanê dibin hemdillah ala ni'metel îslam jin hene di lay vê de jin hene dixwazin derin gest reqem 500 mişkin. Ez zanim hûn kê feykin ji ber vê ayetê de. Elhamdülillah ala ni'met el-İslam. Ya axi were were ya axi were ya axi were. Ava Julia were Julia Julia novî ku foral xwe kiriye. Ferîd Elî najinane. Tefsîr galat. Çi tefsîr galat? Alo, Xeratê. tu xêr hatî. Selam Hatî. Mesîh. Ha, selam el Mesîh. Okey te. Em hinek Müslüman dixwazin, ne Mesîhî. Min ku îza mêrik înan nake bila re filme Babul Hares el Gefûzî û ew Îsan. Erê, erê gofkî dinî me yekî ew kiribî, neşir kiribî vîdok. Ez nizam bi derê nêtê derda xwe kê olan, novî wê sefheye sidî olan bî, şole konibim derxim. Olan îza til vir e deqokê. Novî gende olan bî novî wê sefhê ber çavê me ke û me wekî filmê Babil Hara bî û erê bi vîdû û ayet jî li ser. Bes lîl esef şedîd el vir nikonim vekim lê ema em ekonim îşkî di bikim deqokê em ila konim derxînim xwe hazir bikin deqokê. Ez konim ji we re Babil Hara derxînim û erê deqokê. Yekî wa kiribîm û eslan min gofkî dînî beriya layvê vekim min min li cem wî dî û min hat niko pê dan kir li vi derê bes deqokê bi min re bin. Deqokê. Oy hovo. Neşnaqokê. Deqo. Geneko elûkin elûkin li vir. عند اخي رح كون مطمن عليكي ولما برجع بطلقك بنرجع لبعض ولك انت شو عم تحكي؟ Ave ê din e. Ave dibe akê te ji birakî xwe re bizewjîne. Înlanê yekê erê. Ka o din? Ya sedî min min jê re like dîna ser û min îade oy hovo. والله هيك الشرع والدين Ê hêke şer'a wel dîn. Werin werin werin. Werin vir. Werin. Em berî giya tekîd kin ji meselê Suret el-Beqere di sud se xwe hazir bikin. Gelê gelê me yê Kurd î bi cihilqê xwe dîfa dike. Ovo tamam Beqere di sud se em bil Babil Hara sêr kin em heqîqa jî bwadin. والله هيك الشرع والدين واذا بدك مرتك ترجع لك لازم تنكح من رجل اخر شو شيخي شو هاي تنكح ما تنكح الله يخلي لي اياك شو هالكلام والله هيك الشرع والدين شو قلت شيخي يطول لي عمرك يعني ما لها حل فتوى هيك هيك ليو لازم حرمتك تتزوج من رجل ثاني ويدخل عليها ان شاء الله بيدخل على جهنم الحمراء لقينا شغله ثانيه شيخي على كل حال هلا بنروح على البيت ونسال حرمتك طيب شيخي قبل ما نروح على البيت ونسال حرمتي ببيسم في هاي كيف ما تشتر صراحة ممكن اعرف مين هذا الرجال اللي بده يدخل لا يتلك رجال ادمي وابن حلال وما حكى شيء وراح يخدمك بهالشغله راح يخدمني بهالشغله شيخي هي كمان بتسميها خدمه يا سيدي، احمد ربك هذا الرجال ابي طيب شيخي ممكن اعرف مين هذا اللي بده يخدمني؟ الزبال ابو ربحي. Ekê yekî zibolçî barde ser jinekên de manê çi? Manê konibe manê konibe jin vop jinê xwe ro bizawicê lano ev de bardone. لك شبك صفنك رجال وبيعجبك الشرع والدين وإذا بدك مرتك ترجع لك لازم تنكح من رجل آخر بس که شیخ جام خود در نوکه فإن هو هو حتى تنكح زوجا غيره وكي شيخ قوتي بس باب الحرج ورا أوز شو؟ شيخي شو هاي تنكح ما تنكح الله يخليني اياك شو هالكلام والله هيك الشرع والدين شو قلت؟ شيخي يطول لي عمرك يعني ما لحل فتوى هيك هيك ما في لازم حرمتك تتزوج من رجل ثاني ويدخل عليها ان شاء الله بيدخل على جهنم الحمراء لقينا شغله ثانيه شيخي على كل حال هلا بنروح على البيت ونسال حرمتك طيب شيخي قبل ما نروح على البيت ونسال حرمتي ممكن اعرف مين هذا الرجال اللي بده يدخل اگه زانه به کی که در باش جنه گندیه به اگه کی که جنه را خواو که لکن لک آخ این هفجی های هفجی های هفجی های هوا این حدیث و داره انه المرک که هاره اوکی میری گندیه دی اسلامتی دا اگر میرک که جنه خو بیله و که هاره دولت دن در کنه جنه خو بروکی خوده و بروک جیوه را خواو که در گی بکه. بدك تزوجني لاخوك؟ وشو فيها؟ عند اخي راح كون مطمن عليكي ولما برجع بيطلعك بنرجع لبعض. انت شو عم تحكي؟ استغفر الله العلي العظيم، ولك انت صاير لحالك شي لك اخي؟ هذا انسب حل لنا. وهيك ما بتنضامي ولا بتطلعي من بيتك وما بصير عليك شيء. فوق ما جوزته اياكي هو اكبر منك ب 20 سنه بده يمرمتك كمان. عجبك يا أخي؟ قال بده يطلقني ويجوزني لأخوه وبس يرجع بيرجعني لعاصمته. لك يا أبي شو القصة على كيفه؟ لك لا تخينه تخينه كثير هي. والله تخينة يا أبي كثير تخينة. لك انا الحق علي جوزتك هالكبير اللي اكبر منك ب 20 سنه مشان تتهني مو مشان تنزلي. قال شو جبرك على المر؟ قال له الأمر منه. بعتيه لعندي بدي اتفاهم انا وياه. حاضر يا أبي حاضر. روق يا أبي رح أعمل بدك تزوجني لأخوك؟ وشو فيها؟ عند اخي راح كون مطمن عليك. ستندم يا جميل ستندم مبارك مبارك ناغا كم سيرات بفتلينن افكت. مسيرات فتلاند وأم فتلي. ليو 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 كرمونجي منو تقابل لك فتشتي لنا يقابل لك رقم شش يز حفت نو شش يز مشكه ويقابل ناك رقم هفت يز مشكه ده يلا يقابل لك عمر قابل لك قابل لك وكي مادية هفت هفت مستحيل ياك هفت هفت. Lambala qebîl dike ji tirsa re. Ebû Can qebîl nake, DJ qebîl nake, Îsmaîl Ehmed qebîl dike. Ehmed çû bî ona dike çû qebîl ke jinê xwe bi yekî dike bêle şavikê yak were bi jinê te re xew ke manê te jin wele biftile tu çû qebîl dike vê tiştî. Em nakirî Ehmed çû qebîl dike. Ebû Muhammed jî qabîl dike lala were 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 ala boyî qabîl dike em kê em kê fehm kin konî ew Ebû Muhammed were la ê qabîl dikin me got reqem şaş ku werin ala na da yak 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 konî meriyê me tune. Tune qabîl nakin ê qabîl dikin. Kovî din qabîl nakin. Xêratî? Êvar baş. Çawayî başî? Allah tişta ciwan. Ez rind im. Min ji te fehm nekir. Tu te qebûl dike îza tu te pîreka xwe berda û tu dixwazî carek din lê vegerê û eno yekî din vê re razê şevikê û paşê te vê re vegerê. Heger heger min sê nexlo ber du xêreke ginde biftilînim. Tayib kol ku derê di ayetê de gotî sê nexlo. Aha tê biftilê ayetê ne ku te ayetê Sûret Heta sê el-Beqere. nexlo jî bê. Heta îza sê nexlo jî bê. Û çor nexlo jî bê. Teke çû qebîl ke eno şêx yekî hûne yekî hûne bibe hevokê hir û vê şevê bi jinê te re xew ke wê tegende berdoyiye û bes vê re xew kir cok xwe kitandê paşê eno biftilê jem te. Teke çû qebîl ke vê. Kaka gul min li cem e dînî îslametî ye ji te re semh dike te di nexlo jinê xwe berdê. Teva gi xîlaf der hebê abgad el haram jî na meş yanî mucerred mişkilal çê bî te gine berdê eva yek û nuqte Meselê tune pirsê me bersivê pirsê me bide bersivê pirsê pirsê me bide na na came ji min re nika tefsîr meke ji min re çû û neçû te ke çû çû mehdî te çû wijdanî te ke temil ke û te ke li vê jinê bigere vayê şêx dibê ez ke yekî hûnim berdim gendiye bi îvarê mila gendiye îxtîsab ke û paşê ekel te biftirînim wîn bi hev re biftirim bi aylak min tu çû temil dike vê tiştî tu çû qebîl dike ez dixwazim vê zanibim ez dixwazim vê zanibim Mecalê me de nakil nakê ji te re şerh kim nakê ji te re şerh kim mecalê me de. Ez dixwazim tu îhsasê xwe ji min re ewil dê. Îhsas nakim mesela kes cema îslam e te re mecal nade deng kim. Îhsasê xwe ji min re em dixwazin îhsasê te zanibin. Tu çû qabîl dike tu vê jam xwe qabîl ke. Ez ji te re bêm wextê ku min jinê xwe sêrek lo berdo xêra ki dîsa me tu xîlaf mişkilê me pir heta min ginde talaq bi teletê daye. Elmuhim toliyê do mi de toliyê do yanî. Toliyê na ku te ayetê meselen du sed daxist her ayetê 220 niha bimîne meselen ki ayetê kamil. Ez xwe ji toliyê do dixwazim. Tu qabîl dike yekî din bi jinê te re xew ke û jin vil te biftilê. Tu vê qabîl dike lê na ez vê dixwazim. Ez toliyê do dixwazim. Ha? Tabii qabîl nakim. Bes wextê ku min sêrek lo ginde berdo. Qabîl nake. Qabîl nake. Qabîl nake. Tehmil nake. Ayetê derx ayetê derx. Kitabı Qur'anê li te zor dike dibêt ke qabîl ke. Şalê tu bi çar cara vê re berdê û hînê. Te ke qabîl ke. Namaşe çû çar cara. Kitabê me de tu bîş nakî çar cara. Dibe eger te dibe fe in tallaqaha fela tahallu lehu min ba'du hatta tenkiha zewcan geyrehu. Eftara. Biftel ayetê 20 ayetê 20 daha bar bixê. Vê ayetê em çi bikin? Em vê ayetê bişewitînin, bidirînin, bibizînin. Ayetê 220 niha bixwîn ya şebab ê di gestê de ê di besê de. Em bar 20 niha jî em bixwînin em ser çi tê de. 220 niha bixwînin paşê war ayetê 200 su bixwînin. Maşî maşî mişkila tune. Ê min mij toliyê de ji te xwest bes te got ez ê xwe wano nakim. Fe tu ayetê tu vê meselê kifir dikê. Tu kif tu qebîl nake tu qebîl nake gilê ne tu qebîl nake eno yekî din were bi jinê te re xewkê şevek xwe û tu lê biftilê. Tu vê qebîl nake. Fe tu muadelekî şaş tînê der. Gerek tu gî qebîl kê. To bes e daykim. Niko ta jinik bi. Lê wa do xîlaf çêbî te gini cokê berdo. Paşê xayê oqilo Seyda dagaza biftilim mesa jinê xweyînim xaz. Solek di katê dîsa xîlaf katê xaye û giştin helekê nîjayê xaz yanî eleqatê we bav re nabe û evdû kûk bardo. Xêra geha dîsa mesela genib telatê bard xekê dîsa genib biftilînim. Fevê me xayê Care mesela. sisê jî care sisê jî xîlaf ket we dîsa we hevdu bardo. Ya wî li hev xîlaf katê. Her yek rekê xwe da here bes xêr e şêxkê yekî hûne û vê re xewkê mişkilê min di vir da ye. Ino yekê şêx Baba divê lala Xwedê tare divê te gini dinexle ber de te hidûdî Xwedê qut kir heve wek uqûbê ji te re. Hidûd e. Ev çi til hidûd e Xwedê. Heve xêra te re divê me ku mesela seki tu tê ayetek mueyen daxî bes paş de bixwîn pîşê de jî heye bes her paş ayetê 20 niha bixwîn. Lava hewl dide dibe îza du cara sê cara hewl dide bes mişkilê min ne bi vê re mişkilê min ne nû du cara te berda û ne fitilîn sê cara neqlê sisiyam hona bikin mişkilê min çi ye Mişkilê min ê ez hez nakim. Hurû, ez û vê jinê me hevdu berdo. Xêr e doxê ekê lê biftilim şolê neqlê sedî bê. Xêr e doxê ekê lê biftilim çi ino êkê herê şêxkê yekî hûnê yekî ereb ji min re hûnê berdê ser jinkê cok xwe vê re xewkê bi êvarê ê royê din jî dê Werdê wan li hev werin û biftilin mola xwe. Hev çi ye? A qebîl nakim yek were bi jinê min re xewke û ez jin va li gendiyê biftilim. Em vê qebîl nakin. Ava jam merfûd e. Şalê carê sedî be, îşî min pê tune. Şalê carê sedî be. Dî dibê ki şala ser min mana tu her dilî ta xweş tê bê min ta bar do rî min wa te biftî hona na meşe me her te Îşî me pê tune ev ne meşakil aîliyê ne û eger hevdu teemil nakin cok tenê hevdu ber dibin û xelas her yek derek xwe de derê. Ema hûrû û hevdu ber da û herû hevdu ber da û îtike yekî din berdê ser ewê xwe ser jinê xwe tu vê qebîl dike tu dibê îza carê sisiyê bê Ev çi til edeb e, ev çi til îhtîram e, ev çi til namîs e. Qe namîs tune ye. Te kar yek diber li ser jinê xwe û paşê li gêniyê bitilê. Namîs tune. Divê mesela ga sed nexlî bi cama îslametê tune ye sed nexlî Ev nameşê te re. Hev tişta bi exlaqê me kirmanca re nameşê. Eke jin belkî min jinê xwe çar cara berda. Me çar cara mişkile kir û hevdu me berda û jin ve em hev fitilîn. Ê ê carê çareke çi bibe? Carê çare em kê didiya berdin ser gendiyê gendiyê me kiriye. Eyb e eyb e eyb e. Me re tişkê bi demîr û wijdan dankê ne honokî bi vê oxlî kevin. Em ê xwe kirmanc in. Hiro ez û jinê xwe em ez ne zewcî me lê ama yanî em îsal hewl didim. Hiro tu jinê xwe ve û ez ji hev fehm nekir. Li we hevdu berdo. Li paşê wîn li hevdu hatin. Paşê dibe dîsa hevdu berdan, dîsa mişkila bî ji hev tehmil nakin, dîsa li hevdu fitilîn, dîsa hevdu berdan, na neqlê sisiyê. Îza tu wano bike, şêxkê mêrikî hûnê û berdê ser te, şevikê bi te re xewke û royê din em ê li hevdu biftilin. Hev çi ye? Hev konî nomîs, konî şeref. Şeref û nomîs li ku derê moyî? Ez dixwazim vê zanibim. Mişkilê min, ez ê xwe qebîl nakim, wê jinê ekê lê biftilim û yekî din were vê re xewkê rûk xwe, yanî bikute gêndiyê, bil muşarme hem hewl din û rûyê din şêx were bê ciwan, were lê dêyala lê biftil, niko dimeşe wîn li hev di werin. Yanî oxlî xwe bişoxilînin. Ez dixwazim zanibim Şeref Namîs li ku derê? We firotî, we çû kirî? Mesela ne tehedî ye. Ev xwe mişkileyê min bi vê meselê re ye. Mişkilê min ne eno cakê du cara gotî yala bi xwe ji hev qetîne carê sisiyê yala êkê hona bibe. Êkê hona bibe. Mişkileyê min bi vê re ye. Ez naxwazim hona bibe. Kanî vanê dibin şêx mêx. Şêx dike were bibe çi? Were. Dike bê aqabîl dikim, qabîl dike ew şeref nomîsê te ye. Ana şêx gî bîn şêx ortox. Îdin qabîl nake. Miştara şon qabîl ke. Fe a vê kitabê ji xwe re naxwazim. Quran bi min re nameşê. A qabîl nakim. Îza siba ez û jinê xwe me evdê hêj bexbel da û ana bibe. Em vê qabîl nakim. Anu yak yekê were bi jinê min re xew ke. Paşê rûyê din em kê herim jin ke ji hemîzê wî derxim hîno hemîzê xwe ev çi ye? Î necasê ev zînayê vê re dibên. Ev çi ye? Vê zibala negerekî min e. Tu wîn kesek oyetê qebîl nakin. Kesek qebîl nakin. Kesek qebîl nakin lê ema em Müslüman in ji tirsa re. Ve çavê we çavê xwe vekin. Li xelasê xwe bigerin. Jinê te nomîsê te ye. Dikeve têke serî xwe. Jinê te çîkê te ye nomîsê te ye. Yak destî xwe bi jinê te gîrê tehdeyê gendiyê bike Gerek tu ji ber ve dîfa ke. Tu nêle beyn îşa pê bikin der bikin. Ev tişta eyb e. Ev tişta pîs e ji jina re. Wê lûmê em derdikevin muzahara, em ban dikin jin ciyana azadî. Em hurriyê ji jinkê re dixwazin. Manê çi yekê bi jinkê hona bikin. Manê çi hir û şêx kerê yekî hûnê û berdê ser jinkê vêra xewkê û poşê kir ta re bi yala sibe were bibe. Me xitim kir, me teslîh kir, cok din te bernadê. Yanê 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 çû tamîr wîjdanî we temil dike wîn vê fielî qebîl kin. Fe di vir de pêrûzbûn heye. Di vir de. Okey. Eke nika ji Încîlê li we emînim. Deqokê bes. Ke tiştekî ji Încîlê we emînim. Jema Încîl dibe çi? Hela hevna dibin hono. Hela Rîsalêt Efesos. Deqokê. Bes deqokê min re bin. Manê wîn ûn terşîd. Temyîzê wîn zanibin. Ê pêncê. Ji kitabê li we emînim o. Ne ji derik din. Eke dîsa sûret bigirim û vekim û Na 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 we nakim deqokê. Em dikanin tiştekî din bikin. Na Xwedê aqil daye. Lê çû mesele. Na Xwedê aqil daye tu bişoxilînê. Ev tişta dimeşê ev nameşê. Lê tu kî xêş sara qebîl kê. Hmm. Were. Na okey. مشكلاتنا كاميرا فابي. آه نقايش تمام بي. اوكي. كداري ماگو پنج بیس پنج. ماگو پنج بیس پنج. فكما إن الكنيسة قد أخضعت للمسيح فكذلك الزوجات أيضا لل آه، كاميرا فرنا واضح للأزواج. اوكي بس داخل اوكي. ام كاميرا فوق بك. كاميرا أنا واضح. اوكي بوش بي. فوق تيخيون فوق. فكما إن الكنيسة أخضع فكما إن الكنيسة قد أخضعت للمسيح فكذلك الزوجات أيضا للأزواجهن. فكل شيء في كل شيء. يعني دبت شو آه كنيسة جه مسيح را خضع كر إنه مال خدا در وانو. كي نفس الشيء جنجي گرک گل میری خوکن در وانو. مشکلاتونه خوشه. پاشه دبه چه؟ نگاه گلنن. بنارنا أيها الأزواج الأزواج مير مير. أحبوا زوجاتكم مثلما أحب المسيح الكنيسة وبذل نفسه لأجلها. وديت. لوانا ديت. وديت. وفرق ديت. وديت حسكرنه جنا چو ميرك جنه خو حسكه. وديت شو؟ أحبوا زوجاتكم مثلما أحب المسيح الكنيسة. دبج جنه خو حسكه وكي چو كنيسة وكي چو مسيح ش كنيسة حسكر. وأكيد حسكرنه مسيح. وكنيسة و بحسكرنك فرمازنه فكوك دانكرن نابه. فأجي إذا از زوجهم دو مستقبل دا گرک از جنه خو حسكم وكي چو آه مسيح جي كنيسة حز ذكر فحسكرنك پر ماكنه و امي وار نكوشي اوي بخوينن. قسمي طلاق. هلا طلاق لجامعة شو؟ Em wisa kin yanî em nawtine herbê bikin em wetine fehm kin. Totî fehm ke tê fehm ke. Ova. Naxwe a sahî Marokonê ew bike. Ji vê çêtirtir Marokonê Hova vergrößern. Eywa hona xweştir e hîna. Tayib Marokonê kuk adî bike. Dixwazim kuk adî be şoşa. Okey muşkila tune ona jî xweş tê xiyan bes talîqo ez bigirim. Talîqo bigir îza muşrif dihe manê rind warê xiyan yozi. Okey. Weqîle aydan em keşkor bixwîne Încîl Metta 5 hovo 5 û oyetê suyakê do el talaq. Dibe çi? Weqîle aydan men tallaqa zewcetehu dibe hat gotin yani ev li gorî şerîetê Mûsa hat gotin men tallaqa zewcetehu fel ya'tiha wesiqet talaq. Okey şerîetê Mûsa de eger te jinê xwe te berda tikê berdê gerek jem te wesîqe hebe delîl hebe nû tikê jinê xwe berdê ji bo vê sebebê. Ema Ema ena feaqulu lekum, Mesîh çi tesrîh dike ser vê tiştî, Kulli men tallaqa zewcetehu li geyri illeti zîne fehuwe yec'elha tertekibu zîne. Yanî jinê te xiyanetê îza li te nekiriye û te herê gendiye berdê, Bes mane xîlafikî, wekî wî govkî dinî gotî, bes mane xîlafikî, fe tu çi dike, tu dêlê hawa hîn hare bi zîna kevê. Okey? Tu dêlê hîn hawa hare bi zîna kevê. Fe tu dêlê di guneh werbê. Fe guneh dikeve stî te. Li geyr illeti zîna fehuwe yec'alha tertekibu zîna. Ve men tezewwece bi mutallaqatin فهو يرتكب الزنا. فإذا أكي وارم بياك بردوي بزوجم فأز گناه دكم لأنه خير د مسيحية دو أو تنايا طلاق تنايا فويلو ما خلاص يا لعلة الزنا هفده بردون یا جی یکش گندی عمر هفده بردون و دوغه بردون چه ده اما غیری و تنه تنايا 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 اره. فببینن کدره پیروزه و کدره نه پیروزه. يعني مسألة پر واضحة. مسألة پر واضحة وكيدن لوادن نرى حاردك لواموندن وأكيد أكيد لجامد انجیل دا تشتی وانو تنه. اگر جنه تا نقله سیه یا نقله چوره نظام چنده. إذا و هفته هشت و جم وكي بفتله و گرک یکی دم بگیندی را خوکه و پاشه سبت آره هونش حمیزه و وانو تنه جامع. وانو کی تنه وانو كو بيس يعني نومشه آره تعليقه فاك خلص فاك تعليقه خالص حتى أو بي وتا خلص تعليقه فاكن. آره مشكلتنا ف آره. خلص فابين تعليق أوكي. آره يعني وك وديت و إيه حطته لي المسألة ري مسألة ديت نوسكر. فهاف بتمييز مبينه فرق جنه د كتابه انجيل دا كتابه انجيل دا و قرآن دا. ف وين جن وين كانم خو اختيار كن و مير در كاتن مير در كاتن فيلو يفهرو و قابل ناکرن. ام قابل ناکن یکی دواره بجنه مرا خواو که. تو خیر قابل ناکه. کتابت تدبینات که قابل که. إيه. ف اجي قابل ناکم. شوال نقله ده دا پنجه یا قابل ناکم. یکی دواره بجنه مرا خواو که معناها جنب ام جنب العبده بفتلن. هفت چیه؟ هفت چیه؟ هفت چیه؟ نومیز تنه. نومیز تنه. لوی حدیثه ده؟ و حدیثه دن و به اذا تکه هر دولتك جنه خو پت بروکی خو بروکی تا چه دکه ورا ملا بکه و هارته. تفتلي جنبو ايتا هفت چیه؟ هفت چیه؟ هفت چیه؟ ولك ألو. Ema em vê tiştî qabîl nakin. Em kurmanc in, em bi şeref in, em bi nomîs in, em serbilind in, em kurd in, em jin jiyana azadî ji ji pîrako re em dixwazin, ji keçika re jin jiyana azadî em timî timî em dibêjin û em ê timî bibin jin jiyana azadî, em azadiyê ji jinê re dixwazin, ji ji vê ayetina, ji vê kitabê re, ji vê zilmê ser jina re. Zembî jinkê çi ye? Ti here jinkê berde nav hemîzeyekî. Ez dixwazim vê fehm bikim. Zembî jinkê çi ye? Tike here ye inoka di vê vîdyoyê me Babilhera sêr kirî dibe şêx dibe çi? Emen yekî zibalcî hûnin ê rûk xwe vê re xew ke rûyê din ê te ye. Ya ev çi ye? Zembî jinkê çi ye tu wano bike? Zembî jinkê çi ye here bi yekî te re xew ke belkî naxwaze. Naxwaze zîna bike. To ne eyb e. Oh, oh, êwe navê dînî me îslamet ye. Tu vê qabîl vir qabîl nake, tu tu vê meseleyê kî qabîl nake. Te qabîl nekir tu ne misliman e. Ê, em gêsta derxin. Okay. Aman aman. Ê İncîle dixwaze reqem dide ya mutab aleyhe. Te bi xêr hatî. Merhaba. Te bi xêr hatî bîrin. Tu kafir. Ehe kafirî çi ez kafirim. Nizam. Xêr e kê got kî dibe kafir. Meydanî tarre te dost nakire. Zanim tu kî ye. Kemîrê xwe vekin. Te çi batoynot me dide erû? Ebu Hemze El Kurdî cara yekî kirmanc navî xwe Hemze Hemze biye. Nişî te be navî Hemze çi ye? Em biftilin ser mewduê me. Na na sualê me cewab ke meref. Îşî te bi Hemze çi ye? Te kirmanc e. Lê te xwe firotî. Te xwe firotî xelas. Ez qebîl dikim. Ez ê te re herim. Îşî te te kurmanc bi novî Hemze çi te novî Hemze li xwe kirî. Xêr te novî kurmancî li xwe nake. Bila du deqo bes e deng ke. Cewabê me sualê me cewab ke. Ez ino kunu cewabî te bi te dim. Na na nika tike cewabê bide. Rev tune. Rev li vir tune. Rev li cem ciwên tune. Î wekî te direvin. Ne eyb e. Ne eyb e. Te hember meydanî sikiniye. Heke li ber te birevim. Ez ê wekî te di qulî dêrzin de derbas kima. Muhterem be, muhterem be, vir ne comê ye, bes. Dakef, vir ne comê ye lêw, vir cihê îhtîramê, milet li me sêr dike, îhtîram. Hava ne, ez nawetim bi dînî te îslametiyê denkim. Kul ma hunalek meselok ve bî û got îze mêrek jinê xwe berda û gerek yekî din bi jinê re xew ke heta li jinê xwedanî jin ke li jinê biftile. Hev hotî yekê me de nizam çira derbas ke. Ebû Hemze kirmanc navî xwe kiriye Hemze Ebû Hemze hev çi ye? Çû navî ereba tu li xwe dike. Çû tu navî ereba li lawî xwe dike. He? لا على كل حال يسوع المسيح خدای کتاب انجیل هاو پاک هاو حقی جنه دده هاو ای راسته وین دخوازن ورن خدای ورن انجیل بخوینن تا کتاب ده و مکن کتاب قیمت جنه دو داد خی کتاب قیمت تا داد خینه و کتاب نشتره او نه شوره خدای او نه خواسته که خدای Te here nav lepê mêrikî din û der û tu paşa rûyê din biftile cem mêrî xwe. Ev ne xwestekê Xwedê ye, ev xwestekê şeytên e. Fe em şeytên di heyetê xwe de naxwazin. Em şeytên di nav xwe de em naxwazin. Em dixwazin em ciyaneke nû, ciyaneke xweş, heyetek xweş em biîşin. Em tiştî pak dixwazin. Em kirmanc in, em xwedan şeref in, xwedan namîs in, em gî birakê hev in, em gî ji hev de hez dikin, em vê tiştî dixwazin, em yekbîne dixwazin, em vê tiştî naxwazin, em vê tiştî qezêr naxwazin se em em razî nabin, em razî nabin li ser jinêt xwe û qîzêt xwe em em vê tiştî razî nabin. Şale deha car ev de bêlin û biftilin li hev de. Xelas evne bi hev re zewicîne, li ji hev qeherîn, ev di hêştin li hev fitilîn, got, Pir xweş e, bes îzeke li hev biftilin, wela cara sisiyê ye. û carê sisê jî gerek navî çi ye ew şêx her yekî cem xwe de hûne mêrkekî hûne bi yekê bi jinê te re xew ke û paşê jî piştî vê re wê êvarê xew kir tê bi sibê werê bibe. Lano meşandî musalih yekê teslîh ke hev çi ye em vê vê necesê em qebîl nakin em tiştî pak dixwazin pêroz di dib hev re zewicin xelas yekin. 17 hiştin, fitilîn, hiştin, şalê 20 cara. Ev mişkile gendiya aîlî ye. Ji 17 teamil nakin. Ev mişkile gendiya aîlî ji 17 teamil nakin. Fe xelas mişkile wan ê hilkin. Êwa. Belkî sê cara 17 bêrin û carê sê li 17 fitilîn. Silamete hezkirin, hezkir, hezkirin di nav gendiya de çêbibe. Bes ne tu bibe carê sisiyê ye. Tu jinê xwe nameşê li hevdu werin, gerek jinê te her bi yekî din re xew ke, şêxîn yekî cem xwe de ixtiyar ke, yekî me filmê Babil Hera sêr kir dibe yekî odem ye, yekî boqil yekî ez ox ox efey dikim vê tiştî hewl didim fev eybek pir mezin e, eybek pir mezin e, wîn dî kitabekê dimeşin, wîn tên ji ber ve dîfa dikin, ino wîn qebîl û qebîl nakin, la wîn kirmanc em kirmanc tu tu Te vî dibe ez dîfa dikim ji ber vê dînî ve û hona te qebîl nake. Mişkila te qebîl nake. Heta min carê sisiye be xeyo. Xeyo carê sisiye be. Û de te û jinê xwe evde berdo. Te qebîl ke inu yekî din şêx herê yekî din hûne û berdê ser jinkê te şevike bi jinê te re xew ke û paşê royê din Tu were te û jinê te jinê bi te re bibe xilas wer je min û jina te jî ava xilas wî şeveke bi jinê te re xew kir fe xilas nika wîn dimeşin li hev di werin. Tu vê tiştî qebîl dikê? Tu qebîl dikê yekî din destê xwe bi jinê te gînê? Tu qebîl dikê yek tade nomîsê te kê? Hi avê je me kirmanca inu yek tade nomîsê min dikê? Havo jinê min e îza me hevde hêşt şolê 20 caro bê nameşê jinê me ere bi yekî di re xew kê. Eslan a bibîsim jinê min bi yekî re xew kiriye okê mustehîl e lê biftilim. Ez ê berdim û ez ê wano bimînim û lê noftilim. Honokî ye. Ne ez ê min li her yekî xwe di re xew kê mana jin ve lê biftilim. Ev çi ye? Çi dike yanî hew? Kelhal em vê tiştî hez nakin û ekîd kirmanc gî vê tiştî refd dikin. Kesî ji vê tiştî hez dike tune ye. Okey. Em derxînin gêsto. Pirsê diwa ser Mesîh hene pirs kin. Heyetê xwe bifikirin. Tu bi xêr hatî. Ahlan ahlan. Ciwan. Tûşî te. İşî min tirê işî te çû. İşî min jî tirê ne. Buyurun, pirsê te çi ye? Lo uslûbî te mustefiz e lo. No na mustefiz e, oyat mustefiz e. Oyat Ha tiştekî dike li te mustefiz ferz e. dike, oyat tiştekî li te ferz dike te qebîl nake. Te oyatê tên dar bi tar û te tar û dem dikin dibê oyatê gî bixwîn tu naxwînê. Oyatê gî bixwînin dibê niqlê sisiya em kê wano bikin. Tu wano te qebîl dike lê Seke no. seke ciwan ana bi Quranê Tu îtîraf wanê dikim me na bi cewab ke. Încîlî te îtîraf dikim. Xalis tu îtîraf Te nake zanî tu li vir çi dike tu tişt ber ve dîfa dike. bes meselî Me tu ev jî dibê fehm nekirî ev ê jî nikom fehm kim. Tola me tu tu ne bi vê îtîraf dike ne bi Quranê û ne bi Încîlê tu li vir çi dike? Û xêr tu tişt ber ve dîfa dike. Xêr e. Lo tu pê îtîraf nake tu xêr ji ber ve dîfa dike. Fa di vir de zanibin û şeytan dûrikî pir mezin dilîze însên ditirsîne timî. Ditirsîne ditirsîne qebîl ke. Û dişîne mane ji ber ve dîfa ke. Tala me te îtîraf ahirû bi Quranê ez ê xwe îtîraf nakim. Xelas. Anetim ji ber ve dîfa nakim. Ez hicûmê jî nakim. Bes doxê yekî misliman were û yekê tim bibe ê me doxirê ye, ez ê tiştekî tenê jê pê dimê. Û ê min axwe vê tiştî du tişt tenê li cem me hene. Tiştek doxê em çû kirine misliman tewbe 29 e û ê didiyê heyetê me ê li ser erdê. Îza tu jinê xwe ve wev di bar de niqlê sisiyê. Te qebîl dike yekî di bi jinê te re xewkê poşê te gêndê biftilînê. Vê di tişte no. Tane. Wekî tiştî sifteh jî. Em kirmanc bi zorê şîr kirin misliman. Tu qebîl dikê? Ha qebîl nakim. Tu qebîl dikê ê didiyê manê jinê xwe, nomîsê xwe. Na wê jî qebîl nakim. Ê xalas. Eleqetê we bi hev nema. Oyatê gî bixwîn. Oyatê berî we dibe îza corê sifteh we kir we mekin. Îza corê didiyê we kir we mekin. Çi we mekin inu mêrkekî dimînin û bi jinê re xew kê. Vê we mekin. Bes carê sê xwe dîsa li dîn leqina jinkê teşand. Fitlê gêndi gerek yekî din şêxê yekî wîne berdê ser gêndiye poşê. Hev çi ye? Fe eyb e tu were ji ber vê tiştî ve tu dîfa ke. Eşyar cûr mutabaa lêxe. Yî kitabê Încîl dixwaze mutabaa cûr lêxe. Fe pirsê tu we ser Mesîhe ne bûrin. Eslan no behsa kê layvê bigirim. Wexit pir bi ser kem. Ez kê bigirim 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 bigirim. Cok din cok din. Ez kê layvê bigirim wexit pir bi ser ke heft deqe. Ala kul hal em hatina rêkê rast bi şêwe bikin. Em silometiye dixwazin, em dixwazin hezkirin nav miletî me de bela bê û ekîd em gerek mesderî hezkirinê em bigerin, mesderî hezkirinê jî cem Xwedê ye, Xwedayî heq, Xwedayî heq qebîl nake bi jinê tehano bibe. Şalê carê bîstê bê. Bi jinê te qebîl nake Xwedayî heq. Xwedayî heq dibe ji jinê xwe hez ke wekî çû ez ji kinîsê hez dikim. Mesîh we dibe. Bes. Fe werin biftilin Xwedayî heq. Î dixwaze biftile, dikane Încîlê bixwîne, dikane dikane ban Xwedê ke, ban Xwedê ke dilî xwe ji Xwedê re veke, ji Xwedê bixwaze rêkê rast, bibe Mesîh rast e, Mesîh pişê me bike, bê eger Quran rast e, Quranê pişê me bike, ji Xwedê bixwaze. Bixwaze. Wiha ve tî dibîne vîdeo, tî ayeta dibîne, ê Încîlê dibîne, ti ê wir dibîne, Tu bi xwe jî dibîne û tu ban Xwedê ke jî bi kurmancî ê li te cewab ke ê bi te re xwe re ke. Fe erê tu here bi heyatê xwe yî Încîlê dixwaze bixwîne ser xwest reqem di du yazik e û tu li ku rûniştî kitabê bi te gîne belaş e tu li Efrînê li kur e em ê bernamê jî bi te gînin û çi vayîne erê wekî din ê li Ewropa der em karin kitabê pê gînin belaş e. Erebî bi kurmancî te luxatê kurmancî xwendibe te bi kurmancî bixwînê. Erê Xwedê bi luxata gî ye. Erê fe saeta we pir xweş hûn hûr bi min re bîn û înşallah çend roj din dîsa me leyvê vekin pirsê di we ser Mesîh çêbîn werin pirs kin. Erê êm ez naxwazim pir derbasî dînî îslametiyê bim der ez pê denkim ez leno naxwazim tiştna derxînim û milet were îşandin jê. Ez newetime wa bîşînim, ez hatime feqet rêkê dûxire. Ez li we mînim. Ew jî Mesîh e, hatime bi Mesîh ji we re hewil didim denkim. Û ekîd em ji timî û timî em ê bibin jin ciyana azadî. Em azadiyê timî ji jinkê re, pîrekê re em dixwazin û em zilm û zorê ser jinkê, pîrekê em naxwazin. Erê ol û fiil ne bes ev em muzahara we bibim û ez dû kitabekê dikevim qêmetê jinkê kirî ew ê. Wana nameşe. Feseheta we xweş, Xwedê we pîroz bike. Safhê me de rabê dike hûn karin derbasê bin safhê me YouTube û derê jî îştîrak in. Wir jî ev vîdeo dadixim û ekîd li her derê wî niyazikin el ex ciwan El-Ax Ciwan ê ji we re safhê min ê derê YouTube, Facebook li we derê jî em tim neşir dikin. Erê li wir jî eslan vê layvê niko hiro ê dadikeve ser YouTube jî û dadikeve ser Facebook jî. Erê berî giyo YouTube nîzamî der tê û derê jî. Erê hûn dikarin û derê îştîrak kin der hûn dikarin Facebook sekin lano ne bes TikTok e. Erê û live kamêl dotê ne miqeta der wana nay. Erê fa Xwedê we pîroz bike, Xwedê quwetê bi we de, Xwedê çavê we giya veke û erê saeta we xweş, saeta we pir xweş ser 42,000 like. عامل حالك شغلة كبيرة نا اي ما خو كتابي اوفل بشي منا ام كتابة دخوينان كتابة بهاورو مقارناك تشو دخوزه وابكن اما تشتكي نزونم اج بدوني كتابة انجيلة از تشتكي نزونم بدوني في كتابة نا تشتكم تمام. Tayeb, saeta we xweş, Xwedê we pîroz bike, xatirê we. Ê mutabaa lê nexistî jûr mutabaa lê xim'en ti layvê di bi min re be, dikanê derbas safheyê be jûrin qincik ceres heye dikanê wê jî tef'îl ke û manê ti carê tê bi me re be, xatirê we. Saet xweş Behrî. Bay bay.